suakvak thupi bang a Pathian Tapa hong kum chiang, a vanglian vak khua van nuai a mi mu ding. Pawl kimvel a nam chih lai a ama mi dik sam khawm ding. Tatsa mite kikhopna thupi hi ding. Tungnungpen a kikhopna nuam nop kiam theilou gam a kikhopna hehpihna gam tungnungpen kikhopna tatsate te na khopi nuam tungnungpen a kikhopna. Thianmang tung a lungdamna mu phamsa thel bang hong thoh chiang, ankhuk sung leh tuipi zang a tuang nungsiah. Kituak khawm ding thangvan zawl a tung kawlva bang lamtou ding, si leh hingte kituak khawmna om ding hi. Tungnungpen a kikhopna nuam nop kiam theilou gam a kikhopna hehpihna gam tungnungpen kikhopna tatsate te na khopi nuam tungnungpen a kikhopna. Thangvan khopi sun ni bang tang nal leh sa tomlouhna gam, pawlna luipi gei a i kimuh chiangin, thianmang siang a phamsate toh thangvan nun nuam in leng ni, khen nawnlou dia kikhopna ni hi ding hi. Tungnungpen a kikhopna nuam nop kiam theilou gam a kikhopna hehpihna gam tungnungpen kikhopna tatsate te na khopi nuam tungnungpen a kikhopna. Toupa Jesu hong kum hun ding ni tengin hong nai deuhdeuh, mitphiat kal lou a limdan a ding hong nai. A chiam ni thupi hong nai ta, mitphiat kal lou limdang in, thangvan khopi i tungtou ding den chiangin. Tungnungpen a kikhopna nuam nop kiam theilou gam a kikhopna hehpihna gam tungnungpen kikhopna tatsate te na khopi nuam tungnungpen a kikhopna. khut leh nin, tangtawn thilte kia lam en in, Pathian khut muanhuai leh nin. Na damsung zinna zoh chiangin, Pathian dia na muanhuai leh, tua van inpi kilawm leh vak, na khan nuamsan a luah ding. Leh nin, Pathian khut leh nin. Leh nin, Pathian khut leh nin. Tangtawn thilte kia lam en in, Pathian khut muanhuai leh nin. Tangtawn thilte kia lam en in, Pathian khut muanhuai leh nin. Tu sun hun zatna dinga i kikhopna, i sigalna, conductor na len dingin a lawmte, upa committee ten kei hon na guang ua, kei upa ti tuan khawng in hong hi ding ka hi. Huai a toh kitonton in a, i saptuamte hun seh i zat ma a, hun zang nuam bang mi nih i neih tak ziakin a, kipahhuai sa a, hon pe masa sa, sam masa din khong kisa dia, huai i hun seh pen a dak a chin ma a, hun neite, hun hong ngen khate hi zang masa sak leng chi sim dan hi. Amau deihna bangin a, huai dingin a hun kon hong masa ding a, Zion Veng a IM thum pawlte'n a, i pastor pa tungah hai ding bangbang uh hun hon zang ding ua, amau hon zoh chiangin a, phatna la khat i sa dia. Tua zoh chiangin a, Singmun khosuak kipawlkhawmte'n hun khat i la sak nawn dia. Huchiin a, i hun seh tun makal a, tua hun ngente zep sawm hi chi kon gen a, tun a Zion Veng a IM thum pawlte hun i pe ta hi. A ngaihhuai mahmah, a khiaklohhuai mahmah, ka lawi upa pau hon omlouh san ziakin ka dah mahmah ua, i dah mahmah ua, hihtheih omsun chu puandum kikhuh chih khawng ahi a. Huai man tamlou kong pau zek ding a, IM thumkhawmna, IM missionary, Indian Evangelical Mission, aite, Langkhanmuan, missionary Langkhanmuan leh Zamdonching in, pa, nou inn tung thumna dingin a hoih bek a, banah, missionary khat a i kuan leh thumtu ding mi bawl ngai a, na na thumpih ding uh leh kou kia hilou IM missionary te a ding a thumtu hi dingin a, prayer cell khat hong ni chi a, 2012 March kha in ka hong ua. Huai ah founder member in Pa Khualkhozam hong tel a. Kithuah nuam mahmah leh khiaklohhuai mahmah hi a, zahtakhuai hetlou leh chiamnuih bang ut in a, pawt nuam mahmah ahi a. Ka kimaingal dan uh chu hichi dan khawng ahi a. Ahihleh, Pa Zam, Meitei pau na thei lai hia khawng ka chi a. Thei lai ngal hou kei dia chi a. Hon ban khawng hon sawi sek a. Ahihleh, Meitei pau in kha, pamawl chik na chih sek kha, Meitei pau in pamawl chik chi leh chin Meitei pau in bang na chi dia leh chi leh. Huai leh, om chia lou kou Meitei pau, omlou hi ve chi a. Ahihleh, khem khem chih khawng a om hia leh ka chih leh, huai leh omlou. Deuh zawzen chih khawng leh om hia leh chih leh om tuan lou. Ahihleh mawkmawk chih leh om hia leh om tuan lou. Zenzen a ka kisik lua, chih bang leng, chih dek chiang a chi thei hetlou ing a. Phai a kum 41 om na ing a. Huai te khong ka theihlouh tam lua in chin hon dong nuam ka hi ka chi a. Huai leh thei tuan kei a. Pau i khelh chiang a phuilouh i chih te khong bang na chih chih a, huai leh om tuan lou i ve, a chi zel a. Huchi khong a kha, kisoisa sek ka hi ua. Ahihleh, ka bil ngong in chin za pahpah lou kei ve chi a. Na bil ngong na ziak na thei hia ka chih leh theilou. Nang tui siam hi chin a maw. Tui sung a thil zon di om chiang a mu zen pi mu nailou kinei a. Hong pawt zel a, va lut zel a, sum tam na muh nop man a. Huai ziak a na sum duh man a. Tui sung a sawtpipi na na om fang ziak a na bil ngong ahi chih na thei hia ka chih leh. Ka liang a hon man in chin sawi a, hon sawi a. Dik sa sim a dia mah. Siak la huai pen mah. Ka heutu liante uh, Nu Tinglamkim bang, Langkhanmuante, Donchingte bang leng om dia. Gen na pan ei uleh leh, hon gen leng kisuan lah huai lou dia. Hun kipat ma a, hun kingen ahi, huaiziak a maimai tak a zang thei hi chih i kigen a. Kou, ka lawi upate un, ka founder member te hon bei sansan mai ua. Upa Khamkhothang bangin hon nusia, Nu Zelman bangin hon nusia, Nu Selching bang, Pa Nengzalam bang, ka u mahmah, ka pianpih mahmah bangin leng hon beisan a, tua Pastor Khualkhozam pen a sagihna ka na sun tak ua hi a, sun mahmah ua. Innkuanpihte, a zi leh a tate, a tu a tate, Toupa'n khamuanna hoihtak pia henla, thuakzohna hanna hon pe leh chih ka deihsak thu kon gen ua hi. Lawmte hong ding himhim ve leh. Hallelujah. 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 Amen. I dak chiang hong tung pah ding ziakin a, tuna maban a dingin hun nente pai zom lai mai ding a. Singmun khosuakte'n hun hon zang ding ua, tua zoh chiangin a, amaute hon zoh phet chiang a, Ebenezer thum pawlte'n hon zom ding ua, huai hi. I program pan ma in amaute gel i sam lai di. Tuni a i pastor pai tak gal di a hong pai a khual a tual kuapeuhmah i Toupa Jesu Khrist minin, Singmun khosuakte sik leh tan chibai kon na buk ahi. Tuni a i gal uh i mahmah, i pastor pa Khualkhozam, Nohzon bangin leng i kisam sek a. Amah hi tuni a a zi, hiai a kigelhna, Chin Zachingchin a zi min, i ni a kigelh a huai pen diklou din ka koih a, Chin Zaching, Chin Ching gen in ka sam ua. A zite kha kou sungkuante ahi a, amau in a kou thal lou in ka pang uh, kou leng, kou in a leng amau thal lou a pang uh chia, na khosak hong ka hi ua. Mautam kum in a Belbing ah amau pem dingin a kuan khia ua, huai ah ka lawmpa Lamzakam toh ka pu Vaipum, Liannou pu, huai toh kou teng thum in ka va kha ua, lam ka tan a kou ka pu toh ka kiksan ua. Ka lawmpa Lamzakam in Belbing tan a va kha a. Ken huai ah Nehru Marg sak a Thangkhum te, Dotluang te inn a tungpuan lom toh in, gari a sing hon pua uh, tuang ngeilou ka tuan leh, U Niangzachin te inn kong zawn a kum di chi'n, en khawlsak se di dan leh ngaihtuah lou ka tawm khiak leh, lamlian lai ka bawh suk a, ka biang teng a dul a, vok thau, nupite'n a nuh teuh, Pa Thangkhum in a hong nuhsak leh, khem leh bangmah dawk lou in a hong dam vang lak a, huchi'n a kou sing mun a ka pai kik ua. Amau huai a, U Chin Ching te Belbing a a va ten ziak un, tua pastor pa U Khualkhozam a gang i chi mai ding a, huai a nasem dia va hoh toh, tua hiai a tanchin kigelhna ah, a kiten hun khawng uleh a va om hun a kigelh a, kon gen khial kha ding a, kon gen nawn kei ding a, 1964 a kiteng a chi a. Huchi'n a 65 lak vel a dia, 66 a dia mah, Singmun a hong pai kik nawn ua, Singmun a ka khosa khawm ua, kou inn a leng ei sikul naupang mission compound khawng va om om hi chia, kithuah lou himahleh lou vat chiang a kilawm, kithuah, kithaloh a pang zel ka hi ua, tua inntek pa pastor pate toh, Pastor Ngulkam lawi, amah lawi, huchi'n a Pathian gam nasepna toh kisai in a, amau bang Pathian thu houlim bang a siam a nuam mahmah. Huchi'n a, 1971 in a kei Singmun a sikul a sem a, ME sikul a het a ka pai leh, amau leng na om lai. 72 hiai a hon gelh bang in a, amah laisiam hi kei mahleh mission nasepna i saptuam in lunggulh a, Meitei gam mial lak a semtu ding zong ahih chiangin a, huchibang a kipe di dang om tuanlou in a, amah hi Singmun khosuak missionary ding a na kipe masa Meitei pau thei ahih ziakin huai ah lak in a om a, pastor a hong kalsang tou in a, huchi'n na hon sem ahi a. A tanchin hichi dan a sawtpi kou leng kithuah gige khalou ka hihna kal uah theih a gen luat di om kei. A naute uh, Chingkhoniang toh Vungngaihlian Thianmang, Chin Thianmang, CT Mang kichi sek. Hiai chiang khong kei nuai a kai kha man un ka thei, a dangte zaw a neu toh. Hiai ah Tuinuphai ah a va teng un ka thei a. Amah hi a thu tuam dai hon gen lai leng. Huai ah Sugnu lam a bang, ei mite'n a mautam kum lak vel a khua va sat di chih lai ua kha, amah kha Meiteite lak a kipan a, eite hon hawlkhetu ding a, a makai lawi a pang ka hi a chi a. Ana pan mahmah ziak a, ei lam mi huai Sugnuphai lam a, bang khua kichi ta. Khua sat dia kisate hong kik nau hi kei ziak ahi, aman a chi a gen. Kon gen mawngmawng dia, si khin sa lei ta, bangmah a poina leh om nawn kei. Huchi'n a hong khosa tou in a, tuni'n a, Singmun khua hi inn 40 vel khong a kitam tawp in a kipa a. Huai akipan in a Pathian vualzawlna'n pastor hihna ana tang, sagih khong a pawt khia a. Amah inntek pa, Pastor Khualkhozam, Pastor Rualzakham, Pastor Ngulkam, Pastor PCI te a Lalzagin mah, hiai teng li chiang si khin ta. Tuin hon dampih Pastor Reverend i chi diam a pension Lalzagin mah toh, MK Chin kichi Khamkhan Chin toh Daikhankhup, hiai teng Pastor damlai Singmun khosuak om lel ta uh, a tawm zaw. Hong Pastor na sem ding Pathian hon piak a, hong ki siamdok hi deihhuai ka sa ua, Toupa'n hon piak ngei lam in a thumna phawk lei chi ahi. Sau hiai tan in leh kon gen tou dondon a, a tanchin. Huchibang a Singmun khosuak om mahleh ung a khua, 97 a buai lai in a haltum in a om a. Huchi leh va teng thak zou om nawnlou in a, namdangte lak a zuak khiak a, a gam bang hong om tak in a, hiai lam a kiteng a, inntek pa i chi ding a, C.T. Mang, Chin Thian Mang in a, awlmohna lianpi nei in a, hiai a Zion veng a a ten lai un a, ei khosuak teng i kithuah khawm di, kisam khawm di chi in a, bawng khat aman hon thou chi in a, ka ne khawm uh chi in a, kipawl khawmnate nei nuai nung in a, hiai Singmun khosuakte i kikantuahna i kihih theih sun om di ven. Mun khat a la teng khawm thei nawnlou, kho khat sat thak ni chi leh leh la lemtang lou chi in a, i kipanpih tuah theihna om sun hi di chi in a, si leh man i tuah chiang in a, kigalna di in a, sum teng 5000 i hih ding a, puandum khat i kiguh ding a, huchi in a ei khosuakte kipanpihna kikankuah tuah hi di chih ziak in a huai a kipai toupih a, tuin leng huai hon semsuah ding a, hong ding thei ding a Toupa'n hun manpha pia in a kipak a, huai sepsuahna nei di in a, tuin a hiai dangka teng 5000 inntek lam a kipan in a kua pen hong la di ua, amah huai zoh chiang a huai kon pe khe ding a, ken kon pe mai ding a, hiai chih ka sam tuan dah dia. Lawmte puan khuh ding, lawmte kua teng ahi diam a man theite hong pai un lan, huai puan a mah luang tuamna i nei deuh chi in a hun zoh i mai ding ahi. Tuin a inntekte, inntek nu hia, tapate hia, kua hiam khat in a hiai i mahmah Pastor Reverend Khualkhozam galna in a teng 5000 piakkhiakna kon nei diu. Ahihleh tuin a, puan hon tawi lan i va khuh diu a. Tu zingkal in a, hun kem in a program pat ma a lemtang pen ding chih hon gen ziak kipahhuai ka sa ua. Ebenezer a thumpawlte lak ah tuni in a Pa Khualkhozam, Reverend Khualkhozam hi inntek mahmah mai ahi a, a kipat tung a kipang in a, kei bang, ahihkeileh lawmte, Ebenezer, ahihkeileh saptuam school awlmoh mahmah, a khantouh di deih mahmahte lak a, a foundation chi diam a thumna toh kisai a, Pa Zam inntekpa hi ana pang, a inn a phahte lak a pang kha hi, chih hi tu zingkal in ka hon gen masa ut a, theihlouh kal in a, amah hi damlouhna tuamtuamte ziak bang in a, zakna bang hong hoih het kei a. Hileleng, hong pai teitei sek a, thumna hong nei teitei sek a, a hon gente lak a tuni tanpha a ka bil ua, a thumpihte lak a ka bil ua mang thei hetlou khat chu, saptuam nasepna a poimoh dan. Saptuam nasepna lungtang tengteng toh i pang kei kha di e. Den chia i lehpan kha di e chih bang lau mahmah maite lak a khat ahi a, Pa Zam hi a thugen thei siamte ding in a, thupi petmah a tup guhnate thupi sa a, pastor a pension nung a leng, tua bang a thumnate, den a te i zak bang in a, thumna himhim, thumna kineihna mun peuhmah ah lunglut petmah ahi chih hi tuni in a, saupi gen diam mahleh, hun bang leng hong kinoh kha thei ziak in a tengin kon zou ding a. Tuni in a Ebenezer thumpawlte'n a Pa Zam hi it petmah ka hih ziak un a, hiai ah bang hiamhiam sepkhiak ka ut ua, huai ahihleh amah galna dan in a, amah itna dan in a sum 5000 kon pe masa ding ua. Tua zoh chiang in a, puantuamna leng ka hon nei di ua. Huai banah pakhi piakna a pastor pi, Pastor Samuel Lama leh a upatpih, Upa Pamang kon chi ding a, amau gel ka tel tuam ua, amau gel hi i pak kon tawi ding ua. Tua zoh chiang in a, Principal Lal in a, pak tawi dangte tuamtuam hong in charge ding a, tua bang a, pak piakna hon nei lai di ka hi uh chih hi ka hon gen khol ut ahi. Tu in a, hiai ah, Pa Zam ngai mahmah ka hih chiang un a, amah theihgigena, amah galna neuchik bek ka pe ut ua, hiai hi, innkuante a sang thei na om uleh hong pai leu chin chin ka hon ngen a, tun a ka lawmte leng hong pai pah ngal leu chin hoih di ka chi. Ebenezer thum pawl a na pang kha tengteng, happy takin a, i thumpih Pa Zam, a hun hiai zawn ah zang khawm zual le chin a i kingen ahi. Tun a inntekte hiai, a galna thil piak pen in hon sam ahi. Ahihleh tun a, Pa Samuel Lama leh Pa Mang in a, amau gel in a hiai pakhi kon tawi pen hon pe nawn ding ua. Tua zoh chiang in a pak. Puan. Ngaizen leh Kim in a, puan hon tuam phot leu chin maw na. Puan tuamna. Tua zoh chiang in a, i vek in a pak khat i tawi chiat deuh huai leh pe lai le chin a, hun zang lai ding i hi. Ngaizen leh Kim in a puan. Tua pak khat khat a ka hon piak zoh chiang ua, kou hun zou hi mai ding ka hi uh, ka kipak uh e. Ebenezer thum pawlte'n tun hun a zang lellel ua, amau zoh chiangin a i saptuam hun seh patna i nei tou ding a, huchia banban a pai di hia, a kal a ka bang hiam khat hun la nuam zual na om leh, na hong zaksak kei uleh, open lua hon bawl khollou kha thei ka hi chih ka hon puang masa hi. Awle, tu sun in a, i pastor it mahmah uh Pa Kualkhozam thupina gam a hon na paisan ta, huai sunna hun zang ding a, i heutute, mi tuamtuamte, gamla leh nai hong paikhawmte tengteng hi, kei hiai hun a hun kemtu ding a, hun piak a kom toh kitonton in a, hong paikhawmte tengteng, i hondampa vualzou taka thou nawn, Jesu Khrist min in a, hon na vaidawn in a, itna chibai ka hon na buk ahi. I hun zat ding uh kigel saptuamte hun seh hiai bang ahi. Khuangpu ding in a Upa N Pau Khen Thang leh tuan Upa Chin Khosiam Guite ahi a, la gen in a Nu Malianching. Hun kemtu Upa Tituankhogin, bial number 8-na. Hiai a bial upa ka hi ahi. Saptuam chik a thugenna, Upa H. Pumzasuan, Chairman TBUC in hon zang ding a, amah hon zoh chiang in a Baptist Dorcas Committee in hon zom ding ua. Huai ban ah khamuan thugenna leh khamuan sakna thugenna heutupa South Division IDS pa Thangzasiam in a hun hon zatsak ding ahi. Huai zoh chiang in a inntekte hun hong hi ding a, huai inntekte hun ah amau hong kikhak dandan ahi ding a. Tua a zohna lam ah hun khakna Upa T. Zamzanang in hon nei ding ahi. Huai hi tu sun a dia i kizatna dia i saptuamte hun seh ahi chih ka hon puang ahi. Hanmun a sivuina, tu leh la pastor hong om, L. Siam Lalmuan in a a nei ding a, zingchiang hun in leng siatvilna kinei ding ahi chih ka hon gen ahi. Laisiangthou thu, Pathian sepaih muanhuai, Mangpen sepaih dan a kipekhia, i pastor pa dinmun toh kituak geih, Jesu Khrist hun lai a Laisiangthou thu kam khat kam nih ka simkhiak nop om a, huai kon simkhe ding a, tua kon zoh chiang thumna kon nei dia. Huai i zoh chiang a, Pa Zam, Khualkhozam na deih mahmah, zing nisuak vak thupi bangin chih phatna la i sakhawm ding a, huchiin a, a maban ah i saptuam vai paitou ding hi chih kon gen masa hi. Matthai bung 4-na tang 18 ah, huan Jesu Galili dil gei a khe a pai, a pai laiin unau nih, Peter kichi Simon leh a sanggampa Andru dil a len, a len uh dengin a mu hi. Amau lah ngaman mi ahi ua, huan a kiang uah, kei hon zui un, ken noute mihing mantu dingin kon bawl ding, a chi hi. Amau thakhatin a lente uh nusia ua, amah a zui ta uhi. Huai mun apat paikhia in a sanggam pasal nih a mu nawn ua, Zebedai tapa Jakob leh sanggampa Johan leh a pianna pa Zebedai toh long sunga a lente uh bawl thak lai a mu a, Jesu'n amau a sam hi. Huan amau a long uh leh a pa uh thakhat a nusia in a amah a zui ta uhi. I Laisiangthou sim a thakin Toupa'n hon vualzawlsak hen. I pastor pa hi ama hihna tengteng khek a, Jesu Khrist nungzui leh kipiakkhiakna. Tua i Laisiangthou a i muh bangbang in a, a hinna leh ama nam hihna tengteng lankhia Jesu zui ziakin thupi sa mahmah a, a nasep Toupa kiang a khawl tawldam ding a, i Pathian in a ana laktak ziakin, hiai bang thupina gam hon bawlsaktu i Pathian tungah kipahthu i gen ahi. Ahi a Pa Pathian, hiai bang nasepna, ei gingtute'n a nungzuina nasepna hi, i hihna masa tengteng paikhia a, hihna thak a hing ding hi chih, hiai a nungzuite sapna kipan a hon musak a, i pastor pa leng tua bang hihna masa tengteng paikhia, nam khek zen a nungzui hi, i phak zoh louh nungzui hi chih i puang ahi. Thumna i nei di. Tangtawn Pathian, bangkim hihthei a, bangkim hon omsak a kou tengteng leng, tuni tan dong hon omsak lai Pathian, na min thupi phatin pahtawina ka hon pia uhi. Tu sun in a, na saptuam kemtu muanhuai mahmah, a tha zung hat lai tengteng nang a dia nasem a na kizang Pastor Khualkhozam sunna hun ka zang ua, ka sun mahmah ua, ka ngai mahmah ua. Ahi, Pa Pathian, hichibang lungkhamna khovel nusia a, tawldamna ding hon bawlsak Pathian, sihna hon bawlsak a, hinna hon bawlsak Pathian, na min thupi phatin pahtawina ka hon pia uhi. Tu sun in a Toupa nangmah mah hong kilak inla, hiai nungzuite amah sulnung a lusun mite kiangah na Kha Siangthou pawlna ka lak hon sung bawl lechin chi'n ka hong thum ahi. Huchiin Pa Pathian, ka nungzuina nasepnate uh ken thak a, ka hinkhua uah Pathian mel a lang hia, ka gamtat uah Pathian mel a lang hia chihte bang, ka gamtatte uh, ka phatna lasakte uh, ka kithuahkhawmnate uh khamuanhuai ahi hia chihte ngaihtuah. Tua leh sut kawm in a, na Kha Siangthou ompihna toh khamuan ching a awte suah thei din, na mite hon ompih in chi'n ka hong thum ahi. Bangkim nangmah thupina taklatna hi hen la, non patsak tak tu khamuan thugennate, saptuam sik a hun kizang dingte, inntekte hun zat dingte, ka zoh tan dong uh, na Kha Siangthou pawlna deihhuai mahmah, na ompihna deihhuai ngen in, na khut thilhihtheihna hong kikemsak in, hondamtu Toupa Jesu min in ka hong thum uhi. Amen. Ei la tel i sa khawm dia, tua zoh chiangin ei saptuam maban i pai ding a, kil la tel lou a la bang sa kawmkawm in a pai ding a, huai hi i masak di dan ahi. A vanglian, vangkhua vannuai a min mu ding. Kawlkim vel a nam chih lai a, ama min i sam khawm ding. Tatsa mite kikhopna thupi hi ding. Tungnungpen a kikhopna nuam. Nopkiam theilou gam a kikhopna. Hehpihna gam tungnungpen kikhopna. Tatsate tenna khopi nuam. Tungnungpen a kikhopna. Thianmang tunga lungdamna mu khamsa thil bang hong thoh chiang. Khankhuk sung leh tuipi zalna tuang nungsian. Kituak khawm ding thangvan zawl a tungpawl va bang lam tou ding. Si leh hingte kituak khawmna om ding hi. Tungnungpen a kikhopna nuam. Nopkiam theilou gam a kikhopna. Hehpihna gam tungnungpen kikhopna. Tatsate tenna khopi nuam. Tungnungpen a kikhopna. Thangvan khopi sun ni bang tang nat leh sat omlouhna gam. Awlna luipi gei a i kimuh chiangin. Thianmang siang a phamsate toh thangvan lungnuam in leng ding. Khen nawnlou dia kikhopna ni hi ding hi. Tungnungpen a kikhopna nuam. Nopkiam theilou gam a kikhopna. Hehpihna gam tungnungpen kikhopna. Tatsate tenna khopi nuam. Tungnungpen a kikhopna. Toupa Jesu hong kum hun ding niting in hong nai deuhdeuh. Mitphiat kan lou a limdanna ding hong nai. A chiam ni thupi hong nai ta, mitphiat kan lou limdang in. Thangvan khopi tungtou ding den chiangin. Tungnungpen a kikhopna nuam. Nopkiam theilou gam a kikhopna. Hehpihna gam tungnungpen kikhopna. Tatsate tenna khopi nuam tungnungpen a kikhopna. Tuan paitou ni hangin, mi siangthoute lusunna hun a, hiai bang hun a kipahna i latsak hi Toupan gingtute tungah lamet gige hi chih phawk leng i deih a, vualzawlna thupi tak toh hon na ngak ding i pastor ziakin a, a thakin Toupa min i phat ahi. A ban ah i paitou nawn ding a, saptuamte sik a thugenna, Upa H. Pumzasuan, Chairman TBC, amah i pe ding a, amah hong man siang chiang a, Dorcas Lamte in a hon zom ding ua, huai tegel hi a kizom ding a tun i sam ta hi. Pathian hehpihna tangin a tu zingkal in a, i pastor deihtak mai sun ding a, hun hoih Toupan hon pia kipahthu gen kawmin, a gamla leh nai a omte, hiai a pastor deihtak, Pastor Khualkhozam, i leh ngai a hong paikhawmte, EBCC Kanan saptuamte'n, te sikin a, sunna ka puan kawmkawmin itna chibai ka hon buk ahi. Chibai. Tuni hun zat hi a nuam pen ahi kei a la, dahhuai kawmkawmin a kipahhuai bang leng tu suak thokhat a. A ziak tuh tuni a i sun tak hi i pastor pa Khualkhozam ahi a. Amah hi michih in leng i thei chiat ding i gingta, EBC mi leh sate'n hi. Koilam teng zel suak mi ahi a. Meithaite lak ah leh ei meithaite chia kimeithai sang mi ahi. Thumkhawm pawl, meithai thum pawl chia. Kou meithai thum pawl, a chia mah leh meithai bang kipe mai dan ahi. Huchi khop a, a hihna lamlam a mi kipe zou mi ahi a. A sim a deuh khong kha lui, kal masa, kha masa khong lam in a, thumkhawm dia hong kuan, i kituah khak chiang in chin a hon genpih sek chu hiai a. Upa pa, kei tunglam a te'n hon sam ta, samna aw za ka hi, a chi a. Nang zaw na za nai kei ding, na naupang deuh lai a hon chi a. Pa Zam, naupal leh naupal lou thu leh hilou a, pa tunglam a te'n kha, a u thunun a mi sam hilou, nang leng sam ahihleh tuh, ei leh naupan ziak a awl tuan khollou di ka chih chiangin a, nou khong hon sap nailou tuh kei tuh sap hun ta ka hi a chi a. Amah hi, hiai leitung hi, ama omna dia koih nawnlou in a, Pathian kiang tung ding a mansa om ahih ziakin, tuni a sihna i sunte tengteng lak ah leng, khamuanhuai tungtuan a Pathian min i phat ahi. A kipahhuai a, kei zaw ka leitung hinkhua bei di hita hi. Pa kiang ka tun ngak lah ta ka hi chih kha thumna sharing hun ah leng a gen mun mahmah mai ahi. I thumkhawm chiangin a, hon gen mawk leng, i saptuam vai leh hi kawm thou in a, thumna la di hon gen chiat chin hon gen sek a, Sungnu khong kei saptuam phu hia. Ya, ya. Khuangkhai tang, Kuamtoute khong kei saptuam phu hia. Tuni a huai tak bel thei nawnlou ding a, bang ziak a Meiteite'n hon hawlkhia uh hiam a chi a. Kisingtang a pianphung pen thu tuam hileh, ei lam a kha hong kita, bangchi a kibaptis mahmah hi. A nga, pona mahmah sek a, Sungnu saptuam bang a gen gige sek a. Huai chiangin a, ya, ya, Thamna Pawkpi saptuam khong mah leng a gen sek a. A veina mahmah mai a, huai a nupa kituaklou ka gen ziak a kituak om ahi, kikhensa ka panpih ziak a kigawm leh om ahi. Huaite kiang tuni a ken amau kiang tung thei nawnlou ka hi chih khong gen a, hong kigen kap zou ahi. Huchi khop a kha, Pa Zam hi, a sepna mun lui lam leh ngaina, a sepna thak lam leh ngaina, a omna saptuamte leh ngaina, Zion saptuamte hong pem tungin kha hon gen gen sek a, hileh tun tun gen nawn kei deuh ta a. Tun a mun dang a kisuan uh leh chu ka nan hon gen gen ding ka gingta sim a. A la kha Pa Zam i im sese lou, la siam siam lou ahi a. A aw ka za hon dam pah aw chi bang hon solo mai sek in chin. A aw ka za hon dam pah aw chi mai dan. Hilele a tuam a lunglut khitui luang a sa thei zel ahi. Bang hiam zong a chu nuihzat huai sim. Hileh amah lungsim taktak a kha hon sak chiang a kha, thupi pen mah ahi a. Saptuamte a ding a leng khalam kibulphuhna leh hon chawmtu mahmah ziakin tuni'n a, saptuamte leng Pa Zam it pen mah in a saptuamte min in a sunthu ka puang ahi. Kipawlkhawmna leh tanchin tuamtuam gen mawk leng sawt di chiang a kon gen nawn dah ding a, hichi'n hih dia. Hiai a saptuam in a, sih leh man na tuak tate, i saptuam mi leh sate galna chi'n a sum cheng 4000 a kipe zel a, tun a hiai piakna kon nei ding a, huai zoh chiang in a, Upa Committee, TTUBC in a, TBUC in a, bel piakna kinei ding a. Huai chiang innsung a kilut nawn ding a. Huai ahi amah puan dum a tuamna a kinei dia. Huai zoh chiang in a, amah luang tung ah TBUC member te'n pakpiakna kinei ding a. Huaite teng zoh chiang in a, huaite hih sung in a BYF phatna la pawlsate hong kilem di ua. Huchi'n a huaite teng zoh chiang a TBUC hunte saptuam hun zoh ahi ding a, Dorkate hong kipan nawn ding uh ahi. Din chiang a conductor in a tua dan announcer khat hon bawl kawm zel leh chia. Tun a hiai inntekte, Pastor pa galna in a sum ding a hong sang thei, sang leu tu noi dia. Ahihleh. Hiai lam a kipan deuh leh maw, vek kai tawi khawm, i tawi i chik kikhak diandian dan hi ding a. Local secretary in kha hiai a mun ah a simkhiakna nei ding a. Huai hih zoh chiang a Pastor makaih a a luang puan a tuam ding hi. TBUC member hong tel kha nailou i om hia? Hong ding khe din kon ngen ahi. Hong ding ua, hong ding ua, tel kha loute, tuni a Pa Zam i piak tawpna hi tai. A kigelh ka hon sim ding a, tua zoh chiang hi local chairman toh inntekte khut ah piakkhiakna ka hon nei di uh. In loving memory of Reverend Khualkhozam, date by TBUC EBCC Kanan, dated 15/5/2025. Hiai bang ahi a kigelh. Le, Pathian min in a Zam galna kon pia uh ahi. Ka kipak e, thupi e, Toupa Pathian amen aw. Amen. Amen. Ahihleh tun a i pastor makaih in a puan tuamna leh pakpiakna nei tu le. Awle, tuni'n a Pastor pa it mahmah, i theih sun ahi a, Pathian in ei tungtawn a, innkuante leh saptuamte hon vualzawl ta hen. Tuailaite hong kilem unla, la pawl hon sa di uh ahi. Hiai sana ka kivaipuakna a kibawl dan tak ah, ordination tangte sih chiang a phatna la kha tuailaite'n hon sak zel huai pen hih kawm dia kisa ki hiai saptuamte'n a. I omna mun uh a kibang kim kei a, tun a tuailaite phatna la sa din hong kilem lellel ua, a gal a na omte'n leng tu takin a, local saptuamte'n sunna program a neih pen uh pai lellel ahi chih i puang ahi. Saptuamte'n a, hiai bang leitung thil a hihtheih tawp ahi a, tua sang a thupi zaw sem kipahman sang ding, vui khe leh kisai ziakin a khamuanhuai sa hi. I pastor pa hi, hiai mun a Kanan saptuamte'n a, Meitei gari buai a kipan in a zing teng, zingkal teng nitak, chih leh ni, zinglam teng in a dak 10 a kipan 12 ni toh kal kha, a thum theithei upa lamte hat nawnloute kithum gige in chin, amah hi pangpi pen ahi a, saptuam in a, thumna makaitu a backbone khat kisun ahihman in a, poi sa mahmah a, himahleh amah sulnung a Toupa'n, amah sang a muanhuai zaw sem, veina hau zaw sem, Toupa'n hon piak i lamen mahmah hi. Ahi a tuna i hun sehte maban i pai nawn ding a, tuna Tualsung Baptist Dulka Fellowship te hun i pia hi. Tuni a Pastor Pa Zam sun dia hong paite tengteng i Toupa Jesu Khrist mingin chibai kon na buk ahi. Tuni in Pa Zam chanchin hi gen di chih leh tampi om a, a hinkhua i en a, thumna hinkhua ngen a hinkhua ana zang hi. Tuni a a paikhawmte'n etton tak i sa mahmah din leng ka gingta a, i saptuam a di, i gam leh nam a di, i mi i sa a dia thumtu leh i saptuam a dia khua muanhuai leh kiptak i chan hi, i pamhaih i sa petmah, i it petmah, i sun petmah sun thu ka puang ahi. Tuni in a, dena chairman hon gen mah bangin a, hiai i buai nung uh March ni 3 in kha, i thumna pastor leh upa makaihna in ka nei tou zel ua, tuni tan in a, huchiin a pastor leh upate'n a hun bang a hon hong ua, tukal sunga Pathian toh i kithuahna thu leh la, Bible chang chih khawng a sim ut leh, hi Toupa toh i kipawlna chih khawng in a hun bang a hon hong zel ua. Huai a, hi mahni toh Pathian i kithuahna tungtawn a chi'n Bible chang bang, la sa ut bangin a sa zel ua, hichiin a keimah mah in leng ma sawnpih mahmah ka hi a, huchite laka a tel tam pawl ahi a, Pa Zam hi i ithuai i sa a, i poi i sa petmah ahi. Tuni in a ithuai thu, i khiaklah thu gen gen di chih leh gen seng di vual ahi kei a, kuapeuh in, i saptuam peuhmah in a chan lian petmah i hi chih leh thakthak in ka hon puang ahi. A sulnung a, amah a paisan sa a inkuante leh a saptuamte'n, amah banga i dam sunga thumna hinkhua zang thei chiat din leh Toupa'n hon vualzawl leh ka chi ahi. Hichibanga i saptuam sunga, ana pai masa a om chiangin a, tangtawn gam a na pai masa a om chiangin a, EBCC Kanan Dorkate'n leh, ka itna uh leh ka khiaklahna uh chi in a, upa leh pastor te ahih chiangin a puandum toh bel khat ka na pe sek ua, huai semsuah dia hong ding ka hi. Tuna pastor pa leh hi advisor leh hi in chin hon dinsak henla, man bel hon piakkhiak sak dia, amah toh mah in a puandum kon khuh dua, huai zoh chu kou hun zoh ahi di hi. Inntek lam a kipat in a sang thei dite'n a hon sansak le uh maw. Inntek, inntek te. Pastor pa'n simkhiakna nei le maw. A kigelh simkhiakna kon nei ding. In loving memory of Reverend Khualkhozam. Date ni 15, kha 5, 2025. By TBDC, EBCC Kanan. I hun maban a i paitou nawn ding a, singpi hawmte pawl leh pilvang takin hong gamtang ding ua. Tuni a i pastor pa sunna hun ah ei South Division te heutu lian DS pa hi khamuanna thugen thei dom ziakin a kipak mahmah a, amah ziakin lungsim khamuanna om manin a kipahthu i gen ahi. Tun a a dangdang leh hun chil hetlou in a, heutu lian pan a Pathian kha ompihna toh khamuanna thugen zang dingin a amah hun i pe ta hi. A masa in a tuni a Pathian sikha Reverend Khualkhozam sun ding a hong pai saptuam makai tuamtuamte leh huan a mipi hong paikhawmte, kei leh Lamka South DS sunga ka seppih department tuamtuam a committee tengteng sik leh tang in a itna chibai ka hon buk masa hi. Khamuanna na tung uah om hen. Kipahhuai ka sa a, dahna mun himahleh ka nunglam ka et chiangin a Toupa gam na ka seppih upate muanhuai takin a tu threpthrop mai ua. Huan a ka siklam ka et suk nawn chiangin a Toupa gam na seppih active service a om i DS deihtak Lamka East a bang, huan a pastor te, pensioner te, hiai ah ka siklam ah a dimte kin a mel muh theih dingin a hong om ua. Huan a ka mailam ah leng mipi tamtak, upa hi in a saptuam mipi hitaleh mel ka hon mu a, kipahhuai ka sa, khamuanhuai leng ka sa a. Tuni a ka hon muh phak louh leh huan a i lak a tel kha theilou tampite leng a sun om dingin a i kigingta a. Thanlon Division a Reverend K. Pumsuanthang, DS in a, kou Thanlon lamte'n leng ana sunpih mahmah ka hi uh chih hon na puansak in, a chi a, amaute sik leh tang in a sun thu ka hon puang ahi. Huan a tuni a i sun tak uh i heutupa uh Reverend Khualkhozam hi a tanchin kigelh i et leh hi, mi thupi ahihdan a thak takin a kei bangin a ka theikhia a. 1937 in a piang a. Huan a 1970 in a piangthak a. 72 in a EBC nuai a missionary dingin a lut a. Huan a 81 kum in a pastor dingin a ordain a la a. Huan a 2002 in a pension pahtakna lai a sang a. Huai a pension nungin leng Toupa gam nasepna awl tuan lou in a, 7 MR te lak bang a va kizang thei chih bang a tanchin gelhna i mu a, khamuanhuai mahmah mai a. Huan a a sih tan dong in a thumtu i gam leh nam a ding bang, huan a Toupa gam nasepna ding a thumtu muanhuai ahihman in a hiai teng khawng in a hon khamuangsak mahmah in ka ngaihtuah a. A hat lai sung tengteng Pathian nasepna kizang ahihman in a, tuni a kei khamuanna thugen in a hon khamuan zou kei ding a, himahleh amah kizatna sate ka ngaihtuah chiangin a huaite hi khamuanhuai ka sa a, hon khamuantu ahihman in a, hiai a kizatna Toupa gam nasepna ding a kizatna tengteng ziakin a Toupa min ka phat ahi. Tuni in a, saulou chik ka hon chi dong, sau khak tak leh la i kitheisiam dia, hun zat dan siam ka hon sawm dia. Laisiangthou sim nopna mun thum vel ka nei a. Ecclesiastes bung 10 leh bung 2na tang 7na ka hon sim dia. Tua zoh chiangin a Korinth khatna bung 15na ah i sim ding a. A masa in a Ecclesiastes bung 10 leh bung 2na tang 7 ah Toupa thutak ngai lehang i chi ahi. Huan a om bangin leivui lei ah a kik nawn a, kha bel a pepa Pathian kiakah a kik nawn hi. Huan a om bangin a Leivui tuh lei ah a kik nawn ding a, himahleh kha a pepa Pathian kiangah a kik nawn ding ahi. Sawltak Paul in a Korin saptuamte kianga a laikhak khatna bung 15na ah hichiin ana gen a, misite bangchiin a kaihthoh ahi ding ua, pumpi bangchibang puin ahia a thoh nawn ding, na chi kha ding uh e, a chi a, tang 12 ah bung 15 ahi a. Misite thohnawnna leng tua bang ahi. Muatthei a tuhin a om a, muattheilou a kaihthohin a om hi. Pahtawilouh a tuhin a om a, thupitak a kaihthohin a om hi. Hatlou a tuhin a om a, thilhihtheihna a thupitak nei a kaihthohin a om ding uhi, a chi a. Huan a Thessalonika kha khatna bung 4na i na sim sek a, hiai ah Sawltak Paul in a ana gen a. Himahleh unaute aw, midang lametna himhim neiloute banga na lungkham louhna ding un, ihmute tungtang na theihlouh ka deih kei ahi. Hiai Toupa thu in a na kiang uah ka gen ahi. Eite Toupa hongpai pha hingdam a na om laiten, ihmu khinsate i makhelh kei hial ding chih i thei a. Toupa mahmah kikou aw toh, angel tungnung pen aw toh, Pathian pengkul ging toh van akipanin a hongpai suk ding lai hi ngal a. Huan Khrist a sisate thou masa phot ding ua, huai khut chiangin a ei hingdam a om laite huihkhua Toupa tuak dingin a meilak ah laktouhin a i om ding uh ahi. Huchiin tangtawnin Toupa toh i omkhawm den ta ding uhi. Huaiziakin a hiai thute in a na kikhamuan ding uh ahi. Toupan a thutak siangthou i simkhiak tungtawnin a vualzawlna hon behlapsak lei chi ahi. Tuni'n a, den a ka gen bangin a hiai ah, a heutupa sunna hun ahi. Khamuanna thu gen ding a mohpuakna piak a ka om in a, ka thugen ding hi ka lungsim a tai kual a bangte gen leng, a bang thu pen tak gen leng inntekte hi khamuan kha ding ahi a, chih hi kei hi ka na gukbuaina ahi a. Huchi lai in a Pathian in a a hon piak hi a ka theih hi, mihingte i si a i muat mang ding a, himahleh den chiangin a i maban a thohnawnna thupitakin a hon ngak ahi chih gen leng, inntekte a ding leh hiai mun a paikhawmte a dingin a, khamuanhuai penpen ding a ka gintak ziakin a hiai thu ka hon tel a. Mihingte hi Pathian in a lamdang tak a hon bawlte in ahi a. Laisiangthou i en en a, Pathian thilsiam tengteng lak a etlawm penpen, huan a a kilawm penpen leh a hoih penpen tuh bang dang hilou in a, mihingte i hi, chih hi tuni'n a kithei masa lehang uthuai i sa hi. Melhoihte bang i en a, a et a nuam mahmah mai a, khenkhatte numeite diak bang tuh a sam un a zem a, huan a makeup hoihtak bang a hon zang lai ua. I et chiangin a, et mai ding a hoih hileh kilawm khop in a, mihingte hi i taksa Pathian in a lamdang takin a etlawm takin a a hon na bawl ahi. Himahleh tuni a ka hon gen nop dan khat a om a. Hiai a Ecclesiastes laibu i et leh, mihingte tua bang a etlawm leh manpha Pathian in a a hon bawl ahih lai in a, hiai a Solomon in a ana gelhna ah, huan a om bangin a leivui tuh lei ah a kik nawn ding a, kha bel a pepa Pathian kiangah a kik nawn ding ahi, chi'n a, en hoih i sak mahmah, huan a i mit a leh i muhchim theihlouh, hiai Pathian thilsiam mihingte taksa, nang leh kei taksa hoih i sak mahmah tuh, Solomon in a hiai a Laisiangthou ana genna hi, hiai mihing taksa tuh leivui, lei a bawl ahih ziakin a, Pathian seh bangin a leivui tuh lei a kik nawn ding ahi, chi'n a, hiai a Laisiangthou ah a namkipna ana bawl a, hiai hi mihingte i maban ahi, chih tu zingin a thei lehang uthuai sa hi. Huaiziakin a point khatna a ka hon gen hi, ka hon gen nop hi, hiai mihing mel leh puamte, taksate etlawm mahmah. Huan a i it mahmah leh, dangka eng tampite a mihing taksa i kipuah a i kizepte tuh, den chiang a ginalou tak a muat mang dingte i hi, chih hi tuni'n a, a masa in a thei lehang uthuai sa a. I it i ngaihte bang a sih chiang un a, i kiang a om thei uhen la, sawtpipi kikoih thei leh i ut a. Himahleh huai pen hi Pathian seh dan ana hilou ahi, chih hi tuni'n a thei masa leng uthuai sa a. Nikum in a ka omna bial, hiai Thanlon bial ah vangtahhuai tak in a kho khat a mi khat a hong gammang a. Ahihleh khotlang a makaite leh saptuamte, khokim khokiangte'n a zon theih tawp a kizon nung in a, a kimu zou kei a. A vuina, a vui bawlna a kinei ahi. A khonung ni bangzah hiam in a, gamvak mite'n a, a va mu ua. Huai a a muh tak chiang un a, hiai taksa etlawm tak tuh a taksa pu nawn talou in a, guh vuak in a, gam nuai ah, sing nuai ah, sialluang nuai ah, huchi'n a a va mu ua, thupi hetlou in a mihingte taksa hi muhkhiak in a a hong om a, poi i sa mahmah hi. Tua ka hon gen nop hi, ei mihingte taksa hi tuin a na mai ah ka hong ding a. Kei taksa leng puah theih tawp, hoih theih tawp ding a Pathian in a a hon bawl a ka kipuah ahi a, huchi ahih lailai in a den chiang in a ken leh Pathian hun sia sihna ka hon tuak ding a, huai hun chiang a i maban ding tuh muan mang ding, lei a bawltu lei a kik ding a Pathian in a a hon siamte i hi, chih hi tu zing in a thei lehang uthuai sa a. Hiai a khovel misiamte'n a ana etna leh ana suina uh ahi, mihingte taksa decomposition process kichi ana etna uh akipan a i sut leh hi, mihingte i ki-itlouhna a ithuai hetlou dan ana kihi ahi, chih hi muh theihna a om a. Huai a ana muhna uh ahi, day 1 a a chi ua, mihingte i hinna a hong bei a, i si a, a day 1 a, first day a, the first 24 hours sung ahi. Hiai misite taksa pum tuh bangchibang a hong kikhek hiam chih ana etna ua, paleness i chi diam a, dang dilhdel in a mihingte taksa hong sih chiang in a, colorless i chi diam a, color nei nawnlou in a a hong om a. Huai ban in a hiai a ni khat ni a, a sih nung ni khat ni tan a taksa pumpi hong kikhek lamdan dan tuh, bang i chi dia, stiffening i chi diam a, khauh maw, mihingte hi kikhauh in chin, i chilumte bei chiang in a, a hong khauh ua, a khutte uh khong hong khauh ta, a khete khong uh hong khauh ta. Huchiin a khenkhatte ngial bang tuh, a khabe bang uh sawi om kha hiam, kam ka hiam bang hong om kha, kuleh lei sih nung chiang bang a tuh, et nop nawn hetlou, et ding a leh thanophuai het nawnlou in a, mihingte taksa, hiai decomposition process, a first stage a day 1 a hong pai ahi, a chi ua hi. Huan a huai sang a, se zaw a i pai theihna khat a gen nawn ua. Day 2 akipan a day 3 a, a hon gen nawn ua. Khovel misiam science lam siamte'n a gen chiang un a, ni nih akipan a ni thum sung tuh early decomposition a chi ua, mihingte taksa i sih chiang in a. Huai tuh bang hiam i chih leh skin greenish, i taksa a i vun ei hon tuamtu i hoih mahmah, vun ngek mahmah nei i chihte leng a hong eng ta ua, khenkhatte a hong dup ta ua, huai ban a khenkhatte bloating i chi diam a, hong puak nawn ta in chin, huai akipan in a awl a kiza thei tuh bang hiam i chih leh, odor, bad smell, gim hoihloute mihingte taksa ah a hong piang thei a, a khatna akipan in a, a ni nih apan ni thum tan a mihingte taksa pum huai dan a ana om in a, misiamte'n a suikhia ua hi. Ahihleh ni thum a hon kheng a, it lua chin, ngai lua chin a, misite khong kikoih hita lehang, day 4 apan a 7 tan ahi, active decay a chi nawn ding ua, huai tuh doctor siamte, ahihkeileh science lam siamte'n a hon gen uh ahi a. Huai a active decay sung a ni li apan ni sagih sung a tuh body swelling i chi diam a, a taksa tung tengteng kha awl in a hong pawm gawp ding in, hong se ding in, tua i it mahmah, i ngaih mahmah, i pa hiam, i sanggamte hiam, i zi hiam, a sih nung a leng a mai khong i zutzutte tuh maw, tua bang a ni li apan ni sagih sung hong hih chiang in tuh maw, a nak akipan in a tui gel a hong pawt ta, a chi ua. Huan a, a bil akipan in a tui gel a hong pawt a, a kam akipan in a tui gel a hong pawt a, a taw akipan in taleh vang omna tengteng akipan in a tui gel a hong pawt ta a. Huai chiang in tuh namse mahmah ta, mihingte taksa hi Den a hoih mahmah Pathian in a amah batpih a bawl. Huan a thil tengteng, thil siam tengteng lak a etlawm pen leh ithuai pen i chih tuh, tua bang a i kikep toutou leh hi. Den chiang in a, a hong pawm ding a, a tui hong pawt ding a, hong namse ding a, a kiang a leh tu thei om nawnlou di. Ei teng bang leh kihoihsak mahmah, khenkhatte puan nalh tak silh, khenkhatte'n perfume bang i kikap ding a, gimnamtui toh i kuan ding a. Himahleh den chiang in a, i maban a i tan ding tuh, hiai leitung taksa bawl ahih ziak in a, hiai active decay om chiang in a, i kiang a, i zi tate leh hon ngaina mahmahte leh tu thei nawnlou ding in a, mihing taksa bangmah hilou dan. Hiai a decomposition process in a, a kimu thei ahi. Huan a ni giat akipan in a, day 8 apan 10 tan a hong lut suk a, huai advanced decay a chi nawn ua. Huai chiang in tuh a guh a tang tengteng kitol khe ta hi, a chi ua hi. Huai omzia tak tuh, a vunte a hong kok ta a, a guh a tangte hong kilong ta a, huai hun chiang in a maggots i chi diam a, a bang a miksite, leikhate, tangtelte, hiai ganhing nou neute'n a, amah an ding in a hiai mihingte taksa, manpha mahmah bang a i ngaih pen hi, hon tuah mang mawk ding, huai hi lei a kik nawnna ana hi a. Huan a ni 11 apan 25 tan ahi, huai a nuchia tuh, a sihna mun singnuai a site hiam, gamlak a site hiam va mu le uchin huai chiang in tuh, a bone, dry bone, guh keu vuak a ana om ta ding ahi, a chi ua hi. Hiai hi unaute khovel a mi siamte'n a, a suina ua decomposition process, mihingte hinkhua hi, muan mang ding ahi, den chiang a bangmah hilou ding ahi, chih hi, ana suina ua kipan a, ana muh ahi a. Den a ka hon gen bang leng, ka bial lui lam a, unau it mahmah pa gamnuai a, va mangthang a kimu lou a guh vuak a phot khiak in a om a poimoh mahmah mai a, poi mahmah mai ka sa a. Hiai hi Laisiangthou in a ana gensa ahi. Hiai a Ecclesiastes a ana gen tuh bang hiam i chih leh, huan a om bang in a lei a bawl tuh lei ah a kik nawn ding a, kha bel a pepa Pathian kiang a kik nawn ding ahi, a chih ziak in a, hiai Pathian thilchiam, huan a Pathian in hon na sehna san ahih ziak in a tuni in a en i sel thei het kei a. Huaiziak in a, hiai muan mangna sihna kichite hi, Pathian thilseh ahih ziak in a, a thuchiam a zuau lou Pathian i phat ahi. Tuni in a unaute ngaihtuah ta lehang, ei mihingte hi bangzah tak in a hoih kisa in a, huan a bangzah tak in a kingai in a, huan a i taksa pumpite etlawm kisa in a, thupi kisa mahmah lehang leh, i maban a Laisiangthou in a gen bang in a, mihingte a ding in a khatvei sih seh ahi a, huai nung chiang a vaihawmna om ding chih bang in a, sihna in a i tung a vai a hawm ding a, i taksa hi han a vui in a om ding a, lei a bawl tuh lei a kik ding a Pathian in a hon na namkipsa hi, chih hi tuni in a, a point khatna thei leng uthuai sa a. Hiai a i heutupa Reverend Khualkhozam hi i taisun a, himahleh misite leh mihing omkhawm theilou hi ziak in a, den zek ma chiang in a, a sikha in a hanmual a hon vui ding a, hiai decomposition process, hiai a ka hon gen bang chiahchiah lou leng tuh ahi kha ding a, a temperature dungzui in a, lei a bawl lei ah a kik ding a, huchiin a, lei a muan mang mai ding, huai tuh mihingte taksa hi, chih hi, hiai a ka hon gen nop masak ana hi ahi. Huchi ahih lai in a, a point nihna leh ana nung ding a ka hon gen nop hi, hiai lei a muan mang a, huan a buan suak a, leikhate hiam, tangtelte hiam in a hon ne mang mai a, huchia bei mai ding in a, ana kingaihtuah kei le uchin uthuai sa a. A maban a i ngak tuh bang hiam i chih leh, thohnawnna ni a thupi tak a kaihthoh a om dingte i hih ziak in a, Toupa min ka phat ahi. Tuni in a unaute, ei Khristian gingtute'n a, i maban zek a thohnawnna i ngak a. Huan a i lamet pen leng hiai thohnawnna ahih ziak in a, den a muan mang a thupi lou tak a vui liam a om a. Huan a leikhate, ahihkeileh tangtelte'n a a nek mang maimai a muan mang a om, huai tan a bei ding hilou in a, den chiang in a Pathian in a thohnawnna ni thupi a, thupi tak a hon kaihthohsak ding ahi, chih i theih man in a huai in hon khamuan mahmah hi, chih hi tu zing in a, tu sun in a thei lehang uthuai sa a. Hiai a thohnawnna kichi saulou chik in a, tom chikchik in a ka hon gen ding a. Laisiangthou na et et uleh, thohnawnna bangzah hiam na mu ding ua. Ken ka et a ka sui chiangin a, thohnawnna Laisiangthou in a, a hon sinsak dan chi nih kia a hon sinsak a, a chi zawng a gen dingin a. Huai tuh a khatna dingin a, gingtute hotdamtate thohnawnna ahi ding a, khatna a chi a i gen chiangin a. Huan a, a nihna pen ahihleh, ginglou mite, hotdamloute, mikhialte thohnawnna hi ding ahi. Hiai chi nih in a thohnawnna Laisiangthou in a a hon sinsak ahi. Huchi ahih lailai in a tuni'n a unaute, a theihsiam huai di zawngin a, kuate hiam pa hon khel leng a vuai zawngin a ka hon gen ding a. Den a chi nih thohnawnna, chi nih gingtute leh gingloute thohnawnna chi a i gen pen, a theihsiam huai leh a sansiam huai di zawngin a, a vuai zawngin a ka hon gen ding a, thohnawnna kichi hi, hiai Laisiangthou ah ka theihkhelh kei leh vuai li om ding ahi, chih hi tuni'n a paikhawmte'n a thei lehang uthuai sa a. Huai vuai lite lak a vuai thum kha, thum vei kha gingtute, mi siangthoute thohnawnna ahi ding a. Huan a, a vuai lina, a lina pen hi, ginglou mite thohnawnna, huai a white throne judgment mai a, tangtawn vaihawmna tuak ding a, a thohnawnna uh hi ding ahi, chih hi tuni'n a en lehang uthuai sa a. Hiai a mi siangthoute thohnawnna, vuai thum i chihte lak a, a khatna bang hun a thohnawnna hi di ahia, chih hi tuni'n a saulou chik in a ka hon gen nuam a. Tanchin Hoih Matthai bung 27 a na et uleh, Toupa Jesu Khrist a sih lai in a Good Friday chiangin a i gen kha sek ding a. Huai a Calvary tang a Jesu cross a hong kikilh a. Huai a cross a hong kikilh chiangin a, thil tunglam dang taktak a hong tung om a. Huai a Matthai in a na genna ah, huan ngaiin temple puanzak tuh a tunglam akipan a nuailam tanin a hong kek suak ta a. Huan a zin a hong ling a, suangpite a hong khangkham a, hante a hong kihong a, mi siangthou ihmusate tampi kaihthoh in a om uhi, chi'n a Jesu sih lai a thohnawnna om ana gen ahi, chih hi Tanchin Hoih Matthai bung 27na ah i mu thei ahi. Hiai tuh Jesu sih lai a thil tung omte hi i et chiangin a, thil na mai hi dingin a ka gingta kei a. Huai a Pathian biakin a puanzak a tunglam apan a nuailam tan hong kek suak a chi a. Huai ban in a, a hon gen nawn tuh, zin bang a hong ling a, a chi a. Unaute, hiai lai a zin ling hi, zin ling na mai hi dingin a ka ngaihtuah kei ahi. Khovel tengteng sawi ling zou khop zin ling hi dingin a ka gingta a. Huai a zin ling hong om chiangin a, hante a hong kisawi ling a, thukhun lui hun lai a mi siangthou, sisate, ana vui khiaksate uh hante hi hong kikham in a, huchiin a, a Laisiangthou in bang gen hiam i chih leh, mi siangthou ihmusa tampite tuh huai hun in a kaihthoh in a na om uhi, chih hiai Laisiangthou ah kitel takin a a hon na hilh ana hi mawk ahi. Huaiziak a hiai a i na theih tuh, huai a Eden huan akipan in a, Jesu sih tan in a, a hon pia thohnawnna khatvei leh ana omlou. Mi sisate, mi siangthou sisate toh, amau han ahia, ahihkeileh tuipi sung ahia, tuisuahgiat nuai ahia hitaleh, ihmu charchar mai a ana om uh hi ding dan ahi. Himahleh Jesu a hong si in a, tua puanzak hong kek in a, huchiin a zin a hong ling a, suangpite hong khangkham a, hante a hong kihong a, mi siangthou thukhun lai, thukhun lui hun a, mi siangthou ana ihmusate tampi kaihthoh in a hong om uhi, a chi a. Hiai tuh mi siangthoute thohnawnna masa, a hon pia thohnawnna masa, i Laisiangthou in a record a nei ahih ziakin a, paisa eite'n a i phut khak louh thohnawnna masa ki record ahi, chih hi tuni a i theih dingin a deihhuai ka sak ziakin a, hiai hi thohnawnna masa mi siangthoute a ka hon gen ahi. Ahihleh mi siangthoute thohnawnna a vuai nihna chik chiang a hong om ding ahi a, chih hi mi teng theih nop ahi a. Dotna tam mahmah mai a, khenkhatte'n thohnawnna hun a ka zi leh tate ka kinei la ka thei lai diam, innkuan kithei lai diam, ahihkeileh huchi diam chih khong dotna tam mahmah mai a. Himahleh tuni'n a huaite tengteng problem hi i solve sawm ahi kei a. Huan a malam future thil ahih ziakin a kitel taka theih haksa hi, chih hi tuni'n a saulou in a ka hon gen ahi. Ahi a, hiai a point nihna ka hon gen nop hi misiangtoute thohnawnna toh kisai ahi. Hiai tuh den a thukhun lui a i musa tengteng thohnawnna masa, huai a hong om khit in a i chi ding a. Gingtute'n a i lamet nang leh kei tuni a, hiai hingdam a om laite tengteng in a, i maban a i maituah ding i lamet penpen leh i ngaklah pen ahi a. I et chiangin a, a hon ngaklahsak mahmah, kei bangin leng ngaklah huai ka sa hi. Huaiziakin a hiai pen hi i future, i maban a ding ahi a. Tulai in a, natnate ziak bangin a i si si a. Huai ban in a, sa leh gal ziak bangin a i si a. Huan a accident ziak, ahihkeileh natural calamities, zinlingte ziak bangin a i si si mai a. A khente vui khak lou in a i om a. A khente vui khak in a om a. Himahleh hiai vui khak a omte, vui khak lou a omte hitaleh, den chiang a i maban a Khrist in a, a misiangtoute, a saptuamte hong lak tou a, misite hong kaihthoh chiangin a, hiai misiangtoute'n a i maban zek a i tuah ding ahih ziakin a, ngaklah huai i sa a, hiai hi i kinepna pen ahi, chih hi tuni'n a, hiai mun a dah leh lusun a omte'n thei lehang uthuai i sa hi. Khenkhatte'n a theisiam thei kei ua. Huan a Korinth saptuamte leng a theisiam thei kei ua, bung 15na khak 1na ah. Misite thohnawnna bangchibangin ahi dia, pumpi bangchibang mel pua thou nawn taktak di uh ahia chih hi, hiai a Korinth saptuamte mahmah in leng dotna ana bawl ua. Huchiin a sawltak Paul in a, a dawnna ana bawl toh, hichiin ana gen a. Misite thohnawnna toh, hiai bang ahi ding ahi, a chi a. Muat thei a tuh in a, misite thohnawnna hiai bang ahi ding ahi. Muat thei a tuh in a om a, muat theilou a kaihthoh in a om ding ahi. Den a mihingte taksa kihhuai tak leh thupi lou tak a muat mangmai i chihte hi, hiai a thohnawn hun chiang a om didan sawltak Paul in a hon gen ta hi. Hiai misite thohnawnna leng tua bang a hong hi ding ahi. Hiai muat thei a tuh in a om a, himahleh muat theilou a kaihthoh in a om ding a. Huai ban in a pahtawi lou a tuh in a om a, himahleh thupi tak a kaihthoh in a om ding a. Hatlou a tuh in a om a, himahleh hat tak leh thilhihtheih tak a kaihthoh a om ding ahi, a chih ziakin a unaute Toupa min i phat ahi. Ngaklah huai ka sa a, ka et chiangin a, ka mitkha a, ka visualize i chi diam a, ka suangtuah chiangin a, hiai bang a thupi tak a kaihthoh a om hun ding hi, ngaklah huai ka sa ahi. Tuni'n a mihingte taksa en ta lehang, hiai mun a tu depdup dah leh lusun a omte kidong ta lehang, natna ka nei het kei a, damdawi khat leh ka ne kei chih kidong ta lehang, a nelou taktak hi tam het dingin a ka kigingta kei ahi. Khenkhatte'n zingthoh tung a ne, khenkhatte'n an nek dek chiang a ne, khenkhatte'n an nek khit chiang a ne, khenkhatte'n lup dek chiang a ne, a khente bang an nek laklawh lai bang a nek ngai pawl om zomah lai. Damdawi ne ne, damdawi ne ne na tawp chia hing lou dingin sih lou di ki lai dan ahi. I taksa a ginat louh khiak dan. I damdawi nek ne hang a damlou pi a ki om a, hiai ne nawnlou na bang a kichi dia aw, chih vungvung hun tam mahmah hi. Kei bang leh damdawi ngawl loute khat ka hi a. Pastor te hi ka kimuh khawm chiang un a, kei damdawi ngawl lou huai zah ka nei ta chih gen deuh ngen ka hi ua. Kou pastor te bang leh damdawi ne ne ngen. Ka training lai in a Pastor Rothuam hon na paisan sa kiang ah ka om a. Ken singpi khum ka dawn zialzial a, huai lai a naupang lai ka hih ziakin a. Aman a hon gen tuh, dawn aw, dawn aw, a chi a. Pastor diabetes neilou chu deihsakna tanglou ahi, a chi a. Aman a hoihtakin a gin hoih, a gen dan siam mahmah in a hon gen a. Ka hon gen nop zawk tuh, mihingte taksa hi gina lou ahi. Hiai a paikhawmte leh damdawi ngawl lou a ne ne mai, ne ne mai. Ka hiai lakna, lusip apan a khe tawtan, natna in a tuam tengin kisukhawm. A khente natna, a khente zunkhum natna, BP nei, ahihkeileh heart case nei, damdawi ngawl lou ahi chia ne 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 maimai na om a. Unaute ka hon gen nop maw, hiai mihingte taksa zaw deldep ahi, Pathian in a se thei ding mah a bawl ahi, chih hi tuni'n a thei lehang uthuai sa hi. Himahleh i maban ah sihna Pathian in a koih a, hiai sihna om kei leh genthei ding kihi ding dan ahi. Huaiziakin a hiai sihnate i tuak a tuni'n a, i heutu it mahmah Reverend Pa Zam in a tuak a, amah taksa den chiangin a vui khiakin a om ding a, lei a bawl chu lei a kik ding ahi, Laisiangthou in a chi a. Himahleh hiai a sawltak Paul in a ana genna ah bangchi a gen hiam i chih leh, misite thohnawnna tuh hiai bang hi ding ahi, muat thei a tuh in a om ding a, himahleh muat theilou a kaihthoh in a om ta ding a, huchiin a pahtawi lou a tuh om tuh pahtawi tak leh thupi tak a kaihthoh in om ding a, huan a hatlou chik a tuh a om tuh maw, unaute, hat tak leh thilhihthei tak a kaihthoh om ding ahih ziakin a, hiai hun ngaklah huai ka sa a, Toupa min ka phat ahi. Tuni'n a gingtu tengteng hiai a i kilametna ahi a. Huai hun chiangin a malaria om nawn kei ding a, Covid om nawn kei ding a, cancer om nawn kei ding a, ahihkeileh diabetes i chihte, heart case i chihte, doctor siamte poimoh nawn kei ding a, hiai ka taksa lel takin muat thei nawnlou, thohnawnna sapum a thop a om ta ding ahih ziakin a, huai hun ah kikhamuan ni. Sawltak Paul in a, hiai thute in a na kikhamuan ding uh ahi, a chi ahi. Hiai leitung zaw mangthang ding ahi. I taksa leh hong mangthang ding ahi, den chiangin a. Himahleh unaute, hiai sawltak Paul in a genna ah, Toupa mahmah kikou aw toh, a chi a. Huai ban in a Pathian pengkul ging aw toh, angel tungnung pen aw toh huihkhua a hong, a pengkul a hong mut chiangin a, hiai mi siangthou site tuh han akipan a thou nawn bang, huan a khente tuisuakgiat akipan hitaleh, huan a khente a omna tuipi sungate hitaleh, a hong thou ding ua, ei hingdam a om laite'n misite i makhelh kei hial ding ua, huai khit chiangin a Paul in a genna tuh, mitphiat kal lou a hihlamdang in a i om ding ahi, a chi a, huai tuh i maban a hong tung ding ahi. Huai tuh thohnawnna nihna hong hi ding ahi, chih tuni'n a thei leng uthuai sa a. I lamet pen hiai ahi a, i ngaklah pen hiai ahi a, hiai thute in a na na kikhamuan ding uh ahi, chi'n a sawltak Paul in a hiai a Thessalonika te bang, Korin saptuamte kiang ah ana gen ahi. Tomchik chik in a ka hon gen ta di. A vuai thumna mi siangthoute thohnawnna chik chiang hi di. Hiai a Toupa saptuamte den a rapture a lak tou di, Thessalonika kigen ta. Huan a han akipante thou nawn ding un. Huan a mi siangthou hingdam a om laite'n misisate makhelh lou dia, hiai huihkhua a Pathian tuak ding a hihlamdang a om a lak tou ding i hih leh, a thumna bang hun a tung ding ahia i chih chiangin a, hiai a nawtsiat a om, rapture a lak tou louhte a ding hi mawk ding dan ahi. Huai tuh bang hong hi dia i chih leh, Daniel bung 9-na na et uleh, Daniel nipi kal 70 a kigen a detail in a i sut man kei ding a. Israelte a dingin a nipi kal 70 piak in a om a. Huan a Israel tate'n a nipi kal 70 tuh huai akipan a hon zat toutou 69 tan a hon zang man ua. Nipi kal khat in a kum 7 awhsak dan in a Laisiangthou siamte'n a ana sut uh ahi. Huaiziakin a nipi kal 69 a hon zat khit chiang un a, Jesu Khrist den a i gen bangin a hong pai a. Huchiin a amaute'n a nipi kal 70-na zang man lou in a, mi siangthoute lak tou in a a om ua. Huai a 70-na nipi kal khat tuh kum 7 zat di lei a omte'n nei lai ding uh chih dan ana hi a. Huai tuh kum 3 leh kim a kihawm a, kum 3 leh kim tuak a tribulation i gen ana hi mawk ahi. Huai hun sungin a, sawltak Paul in a tu hun hitaleh en ta lehang, hiai Laisiangthou a, Thukhun Lui laibute, Judate'n, Israelte'n a sim chiang un a, a mai uh mit tuamsa, mai tuamsa sim uh ahi, chi'n a ana gen a, Messia pom nailou uh ahi. Tuni tanin leh pom nai kei di ua. Huai a South India va hoh un la, synagogue om ding a, huai a BC hun lai pek a Judate'n temple a nei ding ua, rabbi te ngaksak di uh ahi. Jesu Khrist Messia tanchin na va houlimpih uleh pom teuh lou ding uh ahi. Himahleh mi siangthou lak tou ahih nung chiangin a, maikhuhna hawk ahi ta ding, Korinth nihna chiang a hong tangtung ding a, Messia hon muchian ta di ua, himahleh tu hun lai dan a hehpihna hi nawnlou di. A hotdamna uh tuh maw, ngawng tan khawng hi ta ding dan ahi, chi ahi Laisiangthou in a gen dan. Khenkhatte'n siamnu in a i gen a, tun a Pathian thu hoih in piangthak kei leh leh Jesu hong pai man leh, hiai tribulation hun leh chance i nei na ve leh, a chi ua. Ging in chih hun a ging nuam loute'n tuh hiai a haksatna phungap dingin a ka kiging ta kei ahi. Hiai nipi kal nanung zat hun sungin a, a maikhuhna uh hawk a hong hi ding a, Messia hon mu chian ta ding ua, a hon pom ta ding ua, himahleh Messia pom ziak un a, huai a gamsa pe nuam lou, a tal ua chiamtehna nei nuam lou, a khut ua chiamtehna nei nuam loute tuh maw, ngawng sat tatin a hong om ding ua, ngawng sat tatin martyr tuh a hotdamna uh hita ding ahi. Huaite adingin a, huai a kum 1000 kipat dek chiangin a, thohnawnna a vuai thumna hong om ding a, Khrist Messia toh kum 1000 lalgam vaihawm ta ding uh ahi, chih Kilakna bung 20na ah i mu ahi. Huaiziakin a hiai thohnawnna chi thumte, tuni'n a sau lou chikchik in a, a detail a gen man lou in a ka hon gen a. Unaute, i mai a i maituah ding hiai ahi. Huai a thukhun lui a mi siangthoute thohnawnna ah ei i pang kha kei a. Himahleh i maban a, den chiangin a, Khrist in a, amah ni chiangin a huihkhua a Pathian aw toh, pengkul aw toh, huan a ging thupi takin a huihkhua mi siangthoute hong lak tou chiangin a, mi sisate tuamna mun chiat uah thou ding ua, huai hun chiangin a nang leh kei hing a dam a i om leh maw, mitphiat kal lou in a i taksa hihlamdang in om ding a, huihkhua Jesu Khrist kituahpih dingin a lak tou dingin a i om ding a, huai thute in a na kikhamuan un, a chi a. Tuni'n a i pastor pa'n a, a sep thaman sang dingin a Pa kiang a hon paisan a, den chiangin a cancer om nawnlou di, malaria om nawnlou di, ahihkeileh Covid te, natna lauhuai, TB te, heart case te om nawnlou di. Huai hun chiangin a thupi takin Pathian in a kaithou ding a. Huchiin a hiai muat theilou in a muat theilouhna sil hun chiangin a, kipak takin a thohnawnna sapum toh Toupa sapum bangin a i hinkhua zang ta ding hi. Tua i vaibawmna tengteng, i haksatna tengteng, huai hun chiang a tuang nungsiah ta ding hi ziakin a, ngaklah huai i sa mahmah hi. Himahleh huai kum 1000 vaihawmna sungin a, huai a thukhun lui a kipan mikhial hotdam lou sisate ihmu charchar in a, mangtutphah ngou mai a vaihawm a hong thou ding uh, huai thohnawnna li i gen ahi. Huaiziakin a tuni a ka gen nop tuh maw, unaute, hiai muat thei in a muat theihlouhna a silh ding a, si thei in sih theihlouhna a silh ding a, huan a thupi lou taka vui khiak a omsa leh om tou zel dingte thupi taka kaihthoih in om ding ahi. Toupa min in a na kiang uah hiai thu ka gen ahi. Hiai thute in a na kikhamuan un, a chi a. Gingtute lamet i maban a i neih hiai ahi. Toupa na vek un a i tan chiat a hon vualzawl ta hen. Thumna ka hon nei di, Pathian mai kun di. Toupa ka Pathian uh, na Laisiangthou ka en ua, natna sihnate nang lemgelsa ahi a. Tuni'n a ka seppih it tak uh Reverend Khualkhozam, hiai leitung a a zat ding bangbang nang na sehsak kumte a zat zoh nungin a, thupina gam ah Toupa, a sepman a thamante mu dingin a na hon sapsak ta a. Khamuanhuai ka sa mahmah ua, na kiangah kipahthu ka hon gen ua hi. Mihing ka hihman un a, a dam lai, a tate, a inkuante, kuateng bangchibang a khosa ua hia chih ka thei kei a. Himahleh nang na thei a Toupa, amaute tengteng bangkim thei Pathian na hihman in a, na khe bul ah ka hon lan ahi. Khamuanna nang hon piaksak inla, a khituite uh Toupa nang hon nulholsak inla, a innsung ua mu nawngte nang na Kha Siangthou toh luah dim in chi'n na kiangah ka hon ngetsak ahi. Innsung ah nu dinmun, pa dinmun a khek zou ding bangmah om kei a. Bangmah in leng khek thei kei ding a Toupa, amaute theihgigena dingin a inn lianpi tungkhia in a khovel gou thupi tak kaikhawm mahleh uleh Toupa, a lungsim ua mu nawngte a luah thei kei ding ahi chih ka theihpih ahi. Tuni'n a nang na Kha Siangthou toh na hon luahpih ka hon ngen a, a mu nawngte uh nang hon luah dim inla, hiai na thutak saulou kigenkhia tungtawnin nang khamuan in chi'n na kiangah ka hon ngetsak in a, ka hon thumsak thak ahi. Toupa Pathian, na thutak ka gen uh, hiai a ngaikhetu tengteng adingin a nang hon vualzawlsak in. Hiai lei mihing zaw hatlou ahi. Ka taksa uh zaw ginalou, hiselou ahi. Natnate'n a bop taksa hi a, himahleh den chiangin a, muat theilou a kaihthou a ka om hun ding uh ka ngaklah ua. Thupi tak a ka kaihthou a ka om hun ding uh ka ngaklah ua, huai lamen a paite ka hihman un, ka ginnate uh Toupa nang hon ihat thak in chi'n na kiangah ka hong thum ahi. Inkuante adinga na khamuanna ngensak in, ngatsak in. Hiai dah leh lusunte adinga Toupa na khamuanna ngen in, ka hotdamtu Jesu min in na kiangah ka hong thum hi. Amen. Hiai zan kon zou dia, tuin a hun kemtu khut ah kon pe di. Awle, tun a i hun nanung lam pai dia, inntekte hun zangsak ding a. Tua sungin a YPA lamte, i tangvalte'n a man dandan uh hong zasak thei leh uh i vai nawn ding chih i ngen ahi. Tun a inntekte hun i pe ta hi. Ka pa ni thupi, a ni thupi tawp ni hi phot ahi a leitung ah. Hiai a ni thupi ni a, a taksa a luang it a hong sunpih a hong pai pi leh pu, u leh naute, tuailaite, kuapeuhmah ka pa min in, ka pa sik leh tang in, leh ka innkuan uh aiawh in na vek un a itna chibai ka hon buk ahi. Thil a taktak gam i tot khak louh chiangin a gen a nuam a, a taktak gam a i hong din chiangin chu i lu a lian huaihuai a, i mit bang a mial huaihuai a, mang bang ngoihngoih ka hi a tu bang a leh. Ahi a, bangteng hileh Pathian in ching in ching kei leng, ka pa suan a tapa upa pen dia hon na bawl hi sam ven, hiaite ka maituah di sam lou dia chi'n ka lungtang ah kha naktakin ka na kha pet a, huchia hong ding hamham ka hi. Ahihleh tuni in, inntek lam hun zaw leh huchi tel in a, a ni sat toh leh hong sawt kei dia. Mi nih angkhak zual ut ka hi a. Ka pa neu, ka pa Thawnkhopau kha hun bangtan hiam ka hon angkhak dia. Huai zoh chiah unau thum, unau guk, pasal thum leh numei thum ka hih ziak un a, a pasal lam aiawh a kei ding di ka hi a. Numei lam aiawh in khat kha ka u pen hia, ahihkeileh milai hia, neu pen hia, hong ding zual leh uh, bangchidan hiam khat a ka pa toh ka nu lungkimna di dan pak ka tute piak di, tute piak di chih khawng khat a gen uh a om seihseih a. Huai kha hia ka u, a numei lamte den chia ka hon angkhak chia hi uh henla. Tun a ka pa Pau kha ka hon angkhak phot di. A lian nung a din kaih kun di ahi ding a. A le, tuni'n a Toupa'n i lak ah thil thupi tak hon hihsak ziakin, a masa penpen in i biakpa Pathian tungah kipahthu ka gen ahi. I program i et leh Reverend Khualkhozam tanchin na sim uleh, Dhana Singh leh Khuman Leima Devi Meitei min in a hong kipan a. Huan a amah min hi Noyon Singh ahi a. Non sim suksuk uleh singtangpa min na mu di ua. Huai singtangpa min Khualkhai Valte kichi hi kei pa ahi. Huai Khualkhai Valte in hi tanu nga leh tapa nih a nei a, tapa upa pen a om nawn kei a, thupina gam ah pai ta a, numei ngate lak ah khat leh thupina gam ah a pai ta a, thum leh li khawng a kidam lai a, hileleh hiai ah a kiteng kim vek kei a, mun tuamtuam ah Guwahati khawng leh mun tuamtuam ah a teng ua. Tuni'n a hiai ah kei kong dinna san hi, a bangchidan a chia a paidan theisiam lou i om di lametna ziakin, hiai a ka upa uh, na unau laklak a na upa ding uh ahi, chi'n a ka pa'n a hon vaikhak a om a, aman leh a min a phuak a, Khualkhai ka pa min ahi a, Khualkhai pen a min bul lam a la a, Khualkhozam chi'n a a min a phuak ahi. Ana kithuah tou a, a tanchin hiai kimtakin a om a, gen di tampi a om a, hileleh ken saulou chik a kon gen nop chu, a foundation ka pa toh ana kipolh ziakin a, Ka pa ana bel a, huan a ka pa'n a ana kem tou a, huchibangin aman Pathian hon phawk chiangin, chialpina leh bangbang hiam a baptisma khawng tang a Pathian a hon muh chiangin, Christian lam ah hong kiconvert topin, ama nou lam paina di a nu a pa sanggam tengteng bei ta, si ta chiang ka pa pangbel in a, ana khangtou a, a nek nek ne khawm, a dawn dawn ne khawm, huchiin a ka pa toh ana khosa khawm uh ahi. Kei ka min Upa V. Thawnkhopau ka hi, ahi a, evangelist, teacher, pension, ka u Zam, Khualkhozam nung lam deuh a pension ka hi, chih hi ka hon gen nuam a. Awle, tuni'n a ka u Zam, Khualkhozam hi mi thupi mahmah ahi a, EBC te adin a pioneer mission ka chi mai a. Aman a ei pau leh theilou, pau sin tawm kawm a, huchibang a Pathian thu a lang a lang a gen a diang a, hiai Gundung suk khawng, Sugnu area, Phaisan, Khuangkhai, Khuainuai chih khawng, Bikalzang, Mawnglian, Suangpek chih khawng, tuabang a bial tampi a fan kawm in a, ei pau siam lou ahi toh kiton in a bial hi a awlmoh mahmah a, a tha it a. Kei bang leh ka min tawn in hon sam ngam kei a, Pau, Paupi, hon chi hiathiat a. Ka pa'n leh a min tawn in a sam ngam kei a, Zampu, a chi thou a. Huchi dan in a kisam bat tou den in a, a ki om a, tuni tanpha in. Huchiin a, a bial sungte khawng a fan chiangin a, ei pau siam lou ahihna kawmkal ah, ka bel sung mite ka veh ngai hi ve aw, khawng a chi zel a, bial sung a chi chiang, bel sung chih khawng zang in chin. Huchi khawng kha amah kampau zakdah lou din a, a awlmoh thu a gen ahi a. Tuni'n a ka it mahmah ua, ka sun mahmah ua, hon khaikhawmtu amah ahi a. Na ka sa ua, poi ka sa ua. Himahleh, Toupa'n leitung khovel lungkham mangbatna leh gim leh tawl, sa leh galte leh natna tuamtuamte thuak nawnlou ding a, a hinna a lak ziakin, tuni'n a Toupa'n a itte khat khat a lak hi ama deihlam ahihman, Toupa'n a deihlam a na sem a ziakin Toupa min ka phat zaw ahi. Tu sun hun in a, tua toh kisai a i program zatna, thil parallel nih pai ahi a, hilele tuni'n a, ka pa kipatkhiakna lamte tua kei a ding pen in a, ka gen hiai a ding a, aman suan leh pak leh a hon nei ta, huan a inte loute'n tate zarin Pathian vualzawlna, a pa gim leh tawlna gah tengteng hiai i mitmuh in a Pathian in a, a vualzawl a, a tate. Huai ban ah tuni'n a amah bang leh tu mel bang a mu ta a, tu 18 leh tu 80 bang mu man in a Pathian in a hinna a la, thupi ka sa mahmah a. Amah dinmun tuk zou ding in a, a kikhosa het kei chih hi ka ngaihtuahna mah, huaiziakin Pathian a itna, Pathian in pumkhek vilvel a, huchibang a Toupa gamna a dia kizang chai a, huai Gundung area khawng a fal lai in lampi leh omlou, cycle leh nei zoulou, huchia tam lakpi khawng phu mai, huchi dan ahi a, a tanchin Pathian gamna a sepna a sut chiah khasiat di tampi, khasiat huai tampi om a, himahleh Toupa a dia a kuhkalna hi thupi ka sa mahmah, huaiziakin Toupa'n a mite nasepna leh a sulnung hi haihlou ahi, vualzawlna a vuk ahi chih hi muh theihna om a, tuni'n a ka it mahmah, ka sun mahmah uh ahi chih ka hon gen kawmkawm in, hihtheih dang om nawnlou ahihna kou Khualkhai ta leh tute leh a suante'n hi tuni'n a ka u, ka it mahmah uh, ka theih gigena ding uh leh ka hihtheih uh omsun in thilpiak khat pe le ung chih ka u tua huai thilpiak ka hon piak zoh chiang un a, kei hun zoh ahi ding a, hiai a om kha teng, ka u Man, Manzaching, ka unau a upa pen a om kha lai a, Upa Chinkhoneng lawinu ahi a, amau Bikalzang a teng ahi ua, ka u Zam bial a fan chiah a giahna, a tunna, a nek, a dawnna mun ahi a, ka u Neng, Chinkhoneng leh hong pai leh hoih di ka chi. Thilpiak i pe dia, hiai i kivual dia, Vungkhozam. Ka unau a neu pen. A lawipa Goupu Thangkhangou. Huan a kei tanu nu te leh a om kim vek thei kei ua, a om thei liai. Thangngaihmawi, Biakhoih. Huan a kei lawinu, Manngaihlian, Lamka nuai a heutunu Dimzangai sanggamnu ahi. Goupu Thangkhangou, ka unau a neu pen pasal ahi a. Huaiziakin it tawkin ngai tawk mahlehang, kou kou a ka na sa kha ua himahleh saptuam mipi a ahi a. It dan uh a thupi ka sa thei mahmah, tuni'n ahi, kipak pen mah ka hi uh chih hi ka hon puang a. Hiai a ka thilpiak di uh, a banban in kong kikhak ding ua, inntekpa Mang in a hong laksak dia, huai hi kou hun zohna ahi di. Nenem, a banban in hong kikhak le. Niangboi, Kim. A kigelh a om a, huai hi kon sim di. In loving memory of Reverend Retired Khualkhozam, date 19/3/1937, Sihni, 14/5/2025. Pianni leh sihni. Huan a, a petute by a sanggamte, Manzaching, Pumching, Ginkhanching, Upa V. Thawnkhopau, Vungkhozam, tarik 15, kha 5, 2025, hiai bang teng ahi di. Toupan thupina tang hi leh, hiai teng ka hun uh ka zou di. Dak tam ging sim ta mahleh, ka pa hun na nungai ziakin tomchik bek kong ding zual mai dia. Tu zingkal khua vak leh, khua vak chiang ka pa kha zingkal za thou pah in zing, a tate min uh a banban a lou. Huai zoh chiang a tute min lou hon thumpih gige hia, tu zingkal hon thumsak diam kei leh. Ka mang a bang hiaihuai a. Ka hi mengmung a hi, himahleh ka pa tunglam a, a ut, a nop zaw pai di ziakin Pathian min ka phat ahi. Ka pa hon itpih a hiai zah hong mi tampi hong paite na vek un i Toupa Jesu Khrist min chibai ka hon buk ahi. Tuni'n ka kipak pen mah a, hun kinoh sim lele ka pa ka neu chik khong a, ka hi, thil a gen leh a thilhih tampi ka theihte lak a, a mang thei hetlou omte nih hiam thum hiam bek kon gen teitei dia. Ka pa kha mi genthei tak a tak ahi a, hiai khong a leh a kigelh a. Bikalzang a tun tou ma kum 9 kum 10 ka hih lak khong in, Suknu a mi hausa inn khat Meitei inn khat ah ka om a chi a. Huai kha nahtangte hon phah ua, an toh meh toh hon sung a, a ning nam thengthung hon ne sak ua, ui an di dan huai khong ka ne a, huai chia lawi hon ching sak ua, lawi ka chin zoh louh chiang ban ka nung kha sing khua khong hon khen uh a chi a. Huai kha kum 13 ka phak in lou pari khat ka kai ta a chi a, hiai bang thil a gen hi ka pa'n ka kiang a gen kha ka dam sung a ka mangngilh louh di khat kon gen ahi dia. Himahleh ka pa'n Pathian ana mu a, Jesu toh kituah ziakin it tu tampi a nei a, mi hiai zah hong pai khawm a, mi tagah mi genthei it tu Pathian a neih khak ziakin it tu tampi a nei a. Ka kipak pen mah thakthak in Pathian min ka phat ahi. Huan a ka pa kha Pathian a muh takin, khatvei leh police te a pang a, huai a chu piangthak khin ahi. Imphal a va training a, kei leh ka thei milmial a, a hong tai kik lam. Bang a chia tai kik mi na chih leh, hichia chi in chin. Police sung a ka piangthak sa ka om leh tawlhuai ka sa lua chiang tai kik mawk ahi a. Huai in Pathian na a sem a. Loh bei khong in a vakvak a, huai in a tawp in loh nei in hon sem a. Pathian thu haipih petmah ahi diam ka chih hun bang a om a. Ka nu toh bang damlou lupna tunga ka lup lai bang uleh, thou peih lou khawng ka lup uleh leh a program cancel lou a hon zinsan tel a. Mak ka sa mahmah. Tu ka unau a nau tum pen a pian di in leh ka nu kha dam a dam theilou ahi a. Damdawi inn ah ka lut ua, kei leh neu lai ka hi a. Lian nailou. Aman Tuilaphai a Kuki Baptist kichi hiam ten chial un chin, huai a hon hohsan damdawi inn a hon koih. Hong tun kik lam a kou nau ana piang ta, kou unau a, a neu pen LB Muan kichi hia program a om dia. Huai leh hong tun tak leh nurse ten, Singpi liau a nau nei di na khualzin a chi ua. Singpi a liau sak ua. Huai ban ah, Sugnu a ka om leh Meitei khat gen a gen thei khat Christian hong suak damlou in chin. Ka pa'n Lamka hohpih in chin, damdawi inn ah admit in chin, ana admit un chin. A lou advance a la in chin. A huai etkolna di a zang kou khawng dak hei hoih khawng koih mawkmawk. Ka pa kha khatveivei a hai hi te aw chi khawng ka ngaihtuah a. Hilele tu khawng a ka ngaihtuah taktak leh ka pa hi Pathian ana muang taktak ahi ta di chih hi, ana muang taktak hi di ta aw chih ka ngaihtuahna ka mu thakthak a. Mission field khawng a ka om chiang un, na thawm hau chiang na Bible simna di hiai lam, ahihlouhleh lawmte khawng toh bang hiam chi a, nuamlou sim khawng na om khak zenzen leh hiai lam na sim di chih khawng hon hilh sek a, tuni'n ka pa hi thupi ka sa kei a din. Tagah vakvai gen thei hilele ka pa hi kei a din thupi ka sa pen mah a. Zing khangkhang a hon thumsak tuah ziakin ka ngaihtuah, ka ngaihtuah a, kap lou di, amah van a ngel ten pi ta di kap lou di ka chih ziangin leh ka ngai lou mahmah. Tu zingkal a leng thumsak di om ta lou. Ka lung a kham mahmah a. Tuni'n ka pa Pathian, a tate Pathian, a tute Pathian ahih theihna din hiai a omte leh a gigen chu ka chi kei, changsang bek in hon thumsak leu chin chih ka ut mahmah ka hon ngen ahi. Huai ban ah khat ka hon ngen lai dia. Tuibuang a ka om lai ua, Sugnu apan kong kisuan ua hiai Tuibuang a om ka hi ua, Tuibuang a Meitei omte lak ah. Ka pa'n a, Naga leh Kuki hong buai in chin, Lamka leh dawl leh khat leh kihong lou in chin. Huai kihong lou, kou antang zingkal huan din toh, nitak huan din nei ung a. Ai, Thadou nupi khat in saipikhup hon tawi in chin, a leisak aw, Zapu, chi in chin. Kou amah hong tun ma kou kiang a hong gen in chin, kou om deudau hilele kou kha zing an huan di chauh nei, dukan la kihong lou ai cha ka chi uh, ka na ngaihsak ut khol lou. Ka pa hong tun phet leh, aw Zapu, ka an huan di om lou chih leh ka pa'n a, ka an huan di uh, cha, hon kim khen chet in chin. Kou a di toh ama dia khen chet in chin, pia in chin. Ka nu'n zingkal chia en bang huan di la chih leh, Pathian in hon pe di chi in chin, huai ka nu leh hong hehsim in chin. Bubel ka suang tou dia, Pathian in hon khe suk hiam ka ngak aw leh, a chi a. Hichi toptop khawng a ka pa'n Pathian ana muang ahi a. Bang hiam panpih ngai di om chiang ban ka almirah khawng hong suk in ka van khawng ngen leh hon ngen sehseh lou a mi va pe mawk. En mi non guksak hiam i chih chiang khawng ana piak khawng ahi a, ka pa hi mi lamdang tak ahi tun. Ka ngaihtuah thakthak leh a hun nanung khawng a mite it dan khawng ka ngaihtuah ka muhmuh leh ka pa hi aw, Pathian muang zou taktak ahi chih ka mu thakthak a. Gen di tampi ka nei a, ka pa toh ka kisukkhakna. Himahleh, hun leh sawtlou ziakin kon gen tam kei dia. Tagah a vakvai mi genthei tak mi duhlou ne ka pa himahleh, mi gentheite leh khen lou, Pathian toh a kituah khak ziakin, Pathian neite'n na it ua, vehtu tampi a nei a, puan bang tam pen mah thupi ka sa lua a, ka kipak pen mah a. Tuni a ka pa hon itpihte tengteng na tung uah kipahthu kon gen ahi, Pathian in thupina tang ta hen, ka kipak e. Ka pa hi tutung a paidan a hong damlouh dan hi ahi phut chih kha i ngaihdan uh ahi vek a, mipite leh kei leh ahi a. Damdawi kietkolna kong ah hi ka nu ka pa hi chu enkol tak ka hi in ka kithei a. Huai chiang kei va leisak louh kal in leh ka nu toh ka pa hi damdawi chi nih chi thum khai cha toih koih tel tul gige, ne tel tul gige mai ve amau leh amau ki doctor in a. Hiai a Piangkhanmang zi kha huai a Pa Lunkam. Huai bang leh a doctor chi khat hi'n chin ka pa. Huai zoh chiang a Piangkhanmang zi kim bang hi. Cha lam pai kawm in dong a luan a cha ko leh chi cha sung lam i cha ne, ne mai, ne, ne mai ua. Nek pen mah nei ve ka nu toh. Ai a doctor va kiensak ni. A chih chiang ka lawinu'n kha, kei ka hun bei di ta ngai lou, ngai lou cha nial zel. Ka lawinu'n car a kha, ka tate toh podok zel. Chi khong a ka nu va ensak zel, ka pa va ensak zel, i cha podok zel. Huai kha ka pai dan uh ana hi nginget a. Ahihleh tutung leh ut lou ei a. Kei ka hun bei di ta, ka tek gawp ta, etsak ngai lou ka hi a chia, ahihleh ka zi'n a sat in a sat pawt a. Biak hoih a va ensak a. Test di tam a tam gelh. A test leh ut nawn lou ei a. Kei ka hun bei chi. A damdawi chu ne, ne ngal. A luan nat leh ne, a gil a nop kei leh leh chia. Huai chia sung neu chik bang a nop louh chiang a an ngawl suk. Chia an a ngawl chia pa an ngawl hoih lou hi ve aw, neu chik ne di chih leh ut lou ngawl bilbel mai hi a, a mak a mak khat hi a. Ahihleh tutung a leh ut lou pipi va test uh tam a tam hon test hon test hon test hon chin uh chia damdawi leh gelh bangbang hiam leh khai chih leh. Ultrasound lak di bang di chih hong hi nawn chih leh va lak ua leh. A natna kha hon phawng guih mawk in chin. Hiai a sin a tuap lam cancer kha a last stage a 4 a bang ahi a, a stage 4 a chi uh hiam. Ahi mai di chu a cancer pau dan in. Ana tung man mawk in chin. Kei leh ki awi lou luang a. Zaniang bang ziak a i pau ai kichi phut thei mawk di a leh. A sam leh pulh sam a ka chih leh. Hilou damdawi khong a kikhai chiang a, aw la a damdawi hat chia sam uh pulh ahi chi, huchi maw, ka chi zel a, chia test na khong ka hon en chiang a, en chu leh va kithei dei kei a. Ahi taktak na hi diam maw chi, chih leh, ana hi taktak mawk a. Ahihleh doctor Biak Hoih in leh, a duat a duat e, pa gam ko lun ta nuai a. A pate toh mi huai a sem khawm a, ki tak a na pai khawm tou a. Duat lou sim khat a zuau sim ni lia leh mang bat nang a chih khong ka ngaihtuah chiang chi ngam di lei kei amah leh. Zaniang kha va kal, va dong sak nawn kei a, a khai di leh va dong inla bang chih di chih, zan hal ko leh khai di ban tawi tultul zel in. Damdawi tampi leh hih zoh louh ka nei ua. Aman leh chiang sitset in a ka zi kia, Zaniang kiang na gen a, hilou ahi. A tawp lam tung ahi ta. Koi lam hiam pai leu te lam kal a buai di hi. Bang loh di uh hiam chia, a cancer lam te bang leh houpih di, na chu leh houpih di. Hilele hiai chu hithei nawnlou di, sawt nawn mawngmawng lou di, chih ngen ngut chiang a ka ra sei. Ka zin kei hon hilh. Kuamah ka gen kei di aw ka kichi ua. A tawptawp a ni ni a hong huaihuai huai chiang a, kei Aizawl a pat a Pathianni nitaklam dak 3 leh kim lak a hong kipan khia, hong tai vengveng in khovak kuan dak 2 leh kim lak in a mun kong tung a. Kong tun a leh pa hong tung ka hi chihna ka kikamsang tei lai ua. Tua thoh tan ni mai hia kong tun zingkal lam a. A ni ni hong kihia, hong kihia, a tawp in a ka u, upa pen kiang i pa cancer ahi kha aw ka chi suk gawp ta mai a ken leh maw. Chia neu chikchik a hong lik a. Huchia ka pa kha hichia hon beisan liuliu ahi a. Huai chia a ke phak het kei mai a, a kemtu ka sanggamte, ka lawinu, ka moute hi a fel mahmah ua. A fel a, fel lou hilou leh ka pa hi nak fel lou tel dan ahi a. Na leh chi mawngmawng lou, lum dingdeng mai. Pa bang na duh i chih leh bangmah duh lou. Chi mai aw la, chiang hetlou an dawng in chin. Koi lak na na sa chih leh khatvei vei hal cha chi ai lak chi ran deuh in a gen a. A na chia la kikou lou. Bangmah buai lou. Ni thum hiam i chia hong lum dingdeng in chin kou leh glucose khai. Soiselna mawngmawng omlou, a zun a suah chia hon gen thei zel in chin aw la chiang lou a, a ek a suah chia hon gen thei a. A ek khatvei nihvei hiam a hon tha a. Zun chu ka hong tun a pat in a thumvei hiam chauh a tha a. Huchia kha ihmu in hichia ihmu paisuak hiuhiau mai ahi. Huai ka va ngaihtuah chiang in a, Pathian nei mi, Pathian a pum a luang kingate chu Pathian in zaw kem mahmah na hi chih ka mu ahi. Lamdang leh kei leh sa ka hia ka gen gen a i pa hi chu. mi pate khong hi henla kiphat vakvak leh ka utna a tam a. Ahi a, a lung a tom sim a ka pa hi. Kei sa lungtom zaw a, ka kisel khak chang bang uh a om a. Thohlawm bawm, BYF te toh hiai ah bang hiam bawm hong koih ua. A nen, i wallet a, i noksak i sak sim, a man di lah i lau sim i va khiat chia, hei, na hi a. A tang deuh te khia un ka chi ve chi, si hon en sa sa. Ei leh, a bang chi leh kei diam a. A nen a i wallet a na tu khe di khong, noksak i sak te mah va kikhe kha sek in chin a kidik lou mah chu hi. Amah huai chia hei hei mai. Thian mang a tang deuh leh khia un ka chi ve chi. Huchi khong e ka pa ta pai dan uh maw. Huai dan ahi a, tutung hichi'n a hon beisan liuleu a. Kikem man lou tuk ahi a. Huai chia ka pa tanchin hi saupi gen di om a. Souvenir ah, Golden Jubilee ah i saptuam in bu hoihtak a bawl a, huai ah leh ka pa a lem toh thil bang bang hiam khong tuang ahi a. 1975 ahi a. I Golden Jubilee uh kha bangchik a mai. Huai lehkhabu a om di, souvenir a om di maw. Huai leh ka pa tanchin saupi kigelh a. I saptuam heutute'n, i chi diam a souvenir board te'n a gelh ua. Huai zoh chiang hiai ah, i neuchik a kigelhte khong zaw leh, bangbang hiam nengneng ahi a. A tam in a tam a. Huai chia sih nung chiang bang a leh hoih a hoih a va kigen chih bang leh ka ut zawng leh khol kei a. Sih nung chiang bang a kiphat vakvak hang a ei lawi pai dan. A huai phat ut khol kei leh leh ka pa chu ka phat teitei utna chu om a. Huai chu phat teitei thou di ka hi a. Pate hi leh leh maw. Huai chia ka pa hong kipatna den in ka pa neu leh hon gen a. A hong kipatna huai chia hiai leh i sim a. Ahihleh a tate Pathian zar a hong kikhang lian in chin. Den a hiai ka u lian hon gen bang a gen thei tak ki hi mai. Ka u lian toh ka u niam bang chu ka pute kiang a om zaw bawn un chin suknu a. Gunkuang a tuang a vok in gei na mah namsia ka inn ka luah kikkek lai khong uh, a nante inn khong ka ra sai. Antang na mah namsia kine, suang kihai kha kimen pei puai gige chih khong. Gen di chu tam e. Kigen thei ei ve. Ka pate tuk a pastor ana senior te suante kha gen sak leh amau leh a thei ngot di uh. Ka pate ka ra sai. 75 khong lou a, huai ah sikul i hong kai tou a, i lehkhabu man di lah kinei lou mi a lui kizong. A bang peuhmah kizong tou ve, tangkuang te pok khong, an bong te khong toh hichi chia kipai hi nawn ei ve. A taktak ahi. Tui nu phai ka ten lai leh huan hul te, an bong te chih khong. Mai ahi. Ahi a den a ka pa neu hon gen bang in a Pathian in ka pa thumna hon dawng a, a hon lam tou a. A hon dom sang a, hiai chu haih vual lou ahi. Kam in gen gen kei leh leh i muh i theih ahi. Hiai chu Pathian toh ka kipak petmah hi. Ahihleh ka pa tanchin hi ken leh kum 2000 lak a hong hi in 2000 ma leh hi zaw bawn in leh ka thei kha chi. I pa hichi lawmlawm hong hi ahihleh i sui dia hi ka chi a, ka zi kiang ah. Khosakna leh Pathian in bangtan hiam leh hon tun tou ta hi ven ka chi a. Gari nih lai in a ka pa ka dong a. Pa, na nung lamte koikoi a om dia hiam? Na nu a lamte, na nu si khin leh leh, na pa a lamte, na pa neu tate, na nu neu tate chi hiam bek om dia, hoihtak in hon hilh in hon hilh ken ka chi a. Om lou hi chi a. Sui mawngmawng di. Ka pu neu zi, ka pu neu zi nawn khat chu na mu di uh, Pu Khri pang ah chi. Hichi mawk theilou hi ve aw, pa neu leh nei di na hi, papi leh nei di na hi, ka chih chiang hilou, omlou ahi chi. Chih leh kou leh ka lawinu lawi kua kua a, ka tate kuate gari nih toh suknu a kipan khia sui petmah sui ka hi a. Tanau zong i sam di chu. Pa neu la neilou, papi la neilou, ni la neilou, i hemhawm chiang leh zong tawm tai ve leh. Ahihleh news bang a leh va suah ka hi a. Meiteite news khong ah. Noizon Sing Ningthoujam toh kizop khakna nei. A nu, a pa hiam, a tate hiam hong kipuang un. Chih kha kal khat va suahsak ka hi. Suknu area Tangjeng lak, Birkodam lak. Hon dong om ta mawngmawng kei ua. A gen bang in a, a pu neu uh vom ngitnget khat na, veranda ah ana lum ngiungeu a. A houpih theih hamham a. Pu hong hoh ka hi chi, nang kua na hia ka chih leh, Noizon Sing tapa ka hi chih leh, na pa zaw a neu lai a, ka kiang ua om kha zek mah e, hon chi a. A mittui na nul supsup a. Huai zi nawn. A zi nawn ta, tapa khat. Huai teng chauh va sui dok ka hia. Ka ki-awi kei a. Ha? Chia pu bangbang hiam sui lai di. Chia huaite hong kizawn khawm unla, na kim na kiang uate khatvei hong hoh unla. An nek bawl di ka hi ka chia. A kim a kiang a ka pa gim neu chikchik ana thei kha che. A tangchengte, huai zoh chiang a bang ahia, huai chakpei gal a kha. Sero. Zau lak a na ni di ka hi, kei huchi kha chi chia hong kizawn khawm un mi 10 hiam hong hoh dandan ua khatvei. A huaite, ahihleh nang ka pi neu ta maw, ahihkeileh nang ahihkeileh ka pu, hiai ka pa, pa neu tate na hia chi leh, ana hi tuan lou. Chia ka pa gim ana za khate. Puan dial khong hon puak nai nai un chin ken leh duh dan toh, ku ana huan. Huai hun sa lou, huai leh hun sa lou lai. Sui thak lai di chia khatvei leh gari toh kuan nawn theih patawp in ka sui a ka pa kha ana hi chi taktak mah dan e. Nei mawngmawng lou dan e. Sui het lou hilou ka hia tapa in maw. An nek di bang bawl zihziah ka hia huai lou leh ka gen diam lai huai teng kon gen hi hen la. Unau guk kha ahi ua, numei thum leh pasal thum. Ahihleh, a neu lai ua kha, sihse simsim bang a leh si gai mawk dan hi ka pa chauh dam suah taktak ana hi dan hi leh. Si dan ana hi mawk in chin. A lam a lamdang ka dai. Ahihleh, ka pa hi ken tun hi chu ka hong ngot di chu. Ka thugen hong kizom khol kei leh leh hon na theisiam un la maw. Ka lungtang a pawt pawt hon gen di ka hi. Ka pa chu ka hong ngot di. Inn hichi chia kibawl bebu in chin hileh leh aman bang peuhmah zingkal baih taka thou in chin. Gate chahbi ka zin ka pa khut a koih in chin. Ka pa'n gate hong in chin, khomial lai a thou in chin, hon pokalh in chin, thumna biakin a va hoh a. Hong lut nawn in chin, gate hon hon a. Electric teng hon off a. Huai zoh chia ka zite leh thou nai tuan lou e. Kei chu lum sawt deuh leng leh hoih di a. I zite leh thou nai lou lai e. Ka pa'n hiai a, nisuah nga kai chia Bible na sim, na sim chi chiang a, awl awl a kithou tou pan. Compound teng teng aman ke. Tun chu kua electric off ka dia tu zingkal leh kei kisa pah luam luam ka hia kinak mun in om ven. Huai chia ka pa'n hi dena kou lian gen bang a Pathian hi a pum a pum neih, pum pum neih petmah om in chin. Lamdang hi a sak in ka sa thei a. Innkuan kikhopna ka neih chiang bang ua leh, ka tate kiang hia, Zaniang kiang a, huai bung a chang, huai hon sim a, huai hon sim a, chi thukhun lui khong chia. Huai chit geih geih mai in chin. A gen khelh ka na chan sim chia gen khial het lou in chin. A lamdang ka sa, a la, ka zi ka leh va phat ut tuan lou i pa chu. A thei maw Bible khatvei ta leh chi lou tu kon chi khe zenzen di. Kikhopna ka neih chiang ua kha. Aman chu mit leh hong chau tai chiang a Bible hon sim thei nawn lou chi chiang a. A tute kiang khong, ka zi kiang khong, Zaniang nang huai mun hon sim aw chi chiang a kha. A sim ging uh chu leh aman leh za hi tuan lou maw. Ahihleh amah hong ding tou in chin. A sim uh toh a hon gen hong kituak set set in chin. Thei petmah nai ve ka pa'n chu maw, Bible chu thei petmah in a thei ve. Hoih takin a Meitei Bible phen sak leu te Paite pau hon sim khe di ve. Na thei diu chu saptuam mite na thei diu chu. A koikoi hiam chu a dik kei na dia hileh a tup chu kibang chet chet a hon gen khe di ve. Ka pa hi mi lamdang mahmah a. A khen chia Peter toh ka te a. Huchi dan hi a dena ka u hon gen bang in a huai zoh chia a natna lam kha. Dena i gen bang kha ahi a, ken leh phut sa ing a, ki-awi lou ing a. Doctor nu na tawm bang leh hon khem pian sim hia leh khong ka na chih chih ahi a. Zaniang bang leh bangchi dan a leh chi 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 leh. Doctor nu gen bang ahi chiang zoi huaihuai taka, ken leh ka sanggamte khat khong hilh suk mai dan ka hi a. Ka pa tanchin ka va sui dan, hiai dan ahi a, huai zoh chia ka pa hi, kei sang a, neitu saptuamte, i saptuam mipite na hi zaw gige ua. Aman a gen a, ken unau khat leh ka nei kei a. Unau hau pen ka hi, tanau hau pen ka hi a chi sek a. Hau mahmah hi, ka pa. Hau petmah hi. Saptuamte, ka tanau nai pen ahi uh a chi deuh gige a ka neu lai khong un leh. Saptuam mite hi ka tanau laina pen ka u ka naute hi a chi sek a. Tuni'n hi a chiang mahmah hi. Huai hi a chianna ahi a. Huai zoh chiangin a ka pa'n hi, a kamsiam khollou toh, hiai meithai thum pawlte kha, hiai aman heu in chin huai inn tung ah, pau a na thum di uh aw chi, chi lungkim tak a kizui natna tua thum. Huih hong nun nawn chia hilou ahi ka thum nang uh khat hon ngaihtuah sak un chi. Hiai room a pen i chih chia neu sa deuh chi leh huai a ka meihol koihte bangbang hiamte lakhia in huai a chair koih suksak. Huai a kha thumna uh kha khuang bailam tual dan a ngil vilvel a om in chin meithaite kha huchia kha kituahsak zel, huih khong hong nung vang zuk chia chia kituahsak zel. Huchia kipak mahmah hi a, biakin a hoh zoh louh nung, thumna hoh zoh louh nung a leh hiai meithai thum pawlte toh a hun zat dan uh ahi a. Huai kha amah hi a kam bang leh i gen bang a siam lou ahi a. Ka pa'n bang hiam khong, pautan matmat dan ahi a, kei dan thou a, kei chu amah sa Paite pau nak tak a siam zaw ka hi a. Huaiziakin a, meithai thum pawlte bang leh a khen bang a nuak zauh zel chih khong bang nei un chin amau loi kha. Chih kha chih chih khong hau nu chia nop a nuam a drama nop a nuam ahi a. Huaichia ka pa it tak a na kemtu kuapeuhmah thum pawlte, ahihkeileh saptuam mipite, kuapeuhmah, huai chiang a headquarter a, Dorcas headquarter a, a tung a ECC i hih lai a, pata Pa Zamkhothang te, kuapeuhmah heutu masate, Pa Zamkhothang bang executive, bang a, executive secretary chi uh maw, lian pen tung in a. Ka pa loh advance in ka va ngen tam khop mai a. Lehkha hichi'n na tawi de chi'n na va ngen e, Pa Zamkhothang kiang a advance in na 200 khong ka va ngen a. Om Prakash. Huai a, Rengkai a om pa kia antang kiliang put suk len len mai dan e, tui nu phai tan. Chi khong a kha, Pa Zamkhothang bang i neu lai a pat a ka pa loh advance a ngen de, ka pa hon sawlna ahi a. Tua ka thugen khong tu tan dam lai leh zaw, amah leh a za ut ngot di ka chi a, Pa Zamkhothang bang maw. Huai dan ahi a, a it tu saptuam kei sang sang a leh hawm thoh zaw na hi ua. Tuni in ka pa hi it tak a vui liam di hi ua. Mipi, dena ka gen bang in a, kou a innsung mite chauh hilou. Saptuam mipite, kuapeuhmah, i saptuam a, i saptuam lou leh, a kithuahpih khak, a kihetpih khakte, ka pa kamsiam lou leh bang hiam khong a hon hih tan latlat khong, ana om kha, ahi a leh leh pau siam lou, ahih ziakin a Pathian min in na ngaihdam uh ka hon ngetsak ahi. Huai hi hen la, hichi'n a, kei leh ka hun ka hon zou dia hon hawm thohpih a, ka pa luang tung a hong tute tengteng, na vek un a Pathian min in kipahthu ka hon gen ahi, ka kipak e. Pakpiakna di ka chih uh kan ka mangngilh kha, hon thian mang in nang khut ta chih ka mangngilh kha tun. Ka pa'n a, kei ka sih chiang a, kei sanggam neilou hi leng leh, ka tate khong, ka tute khong in a nuam di a chi sek a. A tate tute khong a, amah a dia a lawm leh hi a, ta leh hi a tun. A tute'n pakpiakna hon nei di ua. Huai ka hun zohna ahi di. Inntekte'n a, i pastor pa tanchin fel takin a, na vakhuai takin hon gen ua, hun zat a siam ua, i kipahpih mahmah hi. Tun a, ha lam a kipan bangmah kigen nai kei a. Huchi toh kiton in a inntekte la tel khat i na sa ding a, tua khit chiang a vai hong om leh, hun tawp lam pai nuam hi a. Hiai lei zaw tangtawn gam a ching lou chih hi. A la pu lamte'n hon en un la, huai pan un la, huai sa deuh hi cham a ban a. Ha lamte a man uleh chin ei pai zom ding a, a man kei uleh phat nai sam tou lai di. Lungkham nau bang ka na hi Toupa. Nopnate len mual khum zou ta. Nunnop pak kheu ta. Aw gal in ton veng tung thangvan. Angel lenna minthang khopi a. Hotdamte'n khawlna gal muang a. Sim leh al bangbang het chi aw. Aw ka ngai pak chih lutna gam nuam. Tun lou ding mang nunnem in a siam a. Hon pin, hon kai tawntung in. Ka lai hon nem in. Aw gal in ton veng tung thangvan. Angel lenna minthang khopi a. Hotdamte'n khawlna gal muang a. Sim leh al bangbang het chi aw. Belamnou gam Zion ka tun chiang. Lungdeih gih bang khenna ngai nawn lou ding. Itna khopi nam chih zata nunnop kimna hi. Aw gal in don veng tung thangvan. Angel lenna minthang khopi a. Hotdamte'n khawlna gal muang a. Sim leh al bangbang het chi aw. I hun uh zou thei in om dek ta, kipahhuai a, tun a inntekte thusalamte'n a limlak didan khong hon puang ding ua. Tua i zoh chiangin a, i am mahmah a, i pastor pa, mipite'n a dinsa in a mi siangthou pa in a lampi chih i sa ding a, tua i zoh chiang a Upa T. Zamzanang in a hun khakna hon nei deuh cha ha lam manoh thei ta di hi. Hun limlak khong toh i maban om ahi, tun a upa pa hun i pe ta hi. Dinin a hun ka ngen hon pe lou deuh a chi'n ka na patau sim a. Inntekpa thupina nih kon gen zual di. Ei mi lah hi hetlou, thu gen leh lah ei pau a thu gen, thumna nei leh lah ei pau a thumna nei. Hiai veng hong ten nung un a, a Pu Thang kei chu local committee chong tel lou di, bangmah zalou, singpi heksak, a chi a. Huai kha kei kia gen ahi a, a chih bangin a, ama om nung meeting 10 vei 100 vei kinei leh lah hong hoh se lou ahi. Huai teng kon gen zual di. Tuni'n a, i mi thupi mahmah khat sun in a, lemlak didan, inntekte deihna bangin a. Amau chu a nen nen ahi ua, hilele nen ka sa lua ua, a bawngbawng in kon hih ding ua. A masapen in a hiai local a upa leh pastor te, ahi masa dia maw. Huai khit chiang a pastor ana pension sa leh, pastor a sem lai, om kha teng hong hi di. Huai khit chiang a inntekte, huai khit chiang inntekpa tate, a suante, a pasalte, pasal neite, a pasalte uh toh, a tate uh toh, zi neite, a zite uh toh. Huai chiangin a inntekpa makai a kipankhia meithai thum pawl a telte maw. Huan a inndong tate, huai ban inntek piate. Hiai tengin a ana kikhen a. Hiai a tel khalou a poimoh zual i sak om leh lah guan beh theih thou in chin. Huai hi kon hih dan uh ahi a. Tuni'n a inntekpa, den a inntekpa non gen mah bang in a, a sungkuante sui khe zou lou ahihna, pute thugen di leh kisui khe zou lou a, hichia hong om ahi. Ahi a na buai lou di un maw. Huan a tanu thugen, ya serial number 2 pen, a min huai a, Zi hong kikoih kha kei a. Vun Ngaih Lian hilou in a, Vung Ngaih Lian ahi. Den a thugen hong ding sek pen maw. Hiai kha printing mistake ahi chih kon theisak a. Den a i gen mah bang in a, i lak dek chiang a va kisap guih sang in a tua kon gen khakte hi, ana pai gamla lou a, sap hun un a man thei din a na om leu chin chih ziak a, i hun bei ma hon kipuang ahi, ka kipak e. Pathian mai ah i kun di. Koute hon hita hon kem ka biak uh leh ka bel uh Pa van a om. Tuni'n a ka it mahmah uh, ka ngaih mahmah uh. A nuam a haksa a, ginom leh muanhuai tak a nangmah nung hon zui Pastor Khualkhozam, zan in a hinna na na la ta a. Mi siangthoute sihna ahih ziakin, thupi ka sa ua na min phatin na kiang kipakin, kipahthu ka hon tun ahi. Tuni'n a Toupa saptuamte'n a, sunna program ka bawl uh bang leng, hon hihbuaitu, hon daltu bangmah om het lou in a, a bul hon pan a, a zoh tanpha na hon pi man in leh Toupa, na min phatin na kiang a kipakin kipahthu kon tun ahi. Tuni a Toupa na phatna la ka sakte uh, na thu ka ngaihkhiakte uh, khamuanna buching hon suaksak a, a zi a tate, a tute leh a it a ngai hong paite tengteng kiang a na khamuanna hon pia in chi'n na panpihna ngen kong thum ahi. Toupa hiai program hun sung a ka sep khelh uh, ka bawl khelh uh om leh na ngaihdamna ngen in kong thum ahi. Maban a program, amah vuikhiakna ding program ka neih laite uh leng, na min thupina, manpha leh siangthou tak a vuikhiak ka hih theihna ding a, ka ma uh hon pia, hon makaih din, a hon it tantan ka hondamtu ka Toupa Jesu Khrist min kong thum ahi. Amen. Laisiangthou mun khat kon sim dia, huai zoh chiangin a, a vuina nei in, huchiin hun saulou dai di deih in a, i itna leh i sunna i latsakna in a hun saulou i zang dia, hun ta ding ka chih chiangin ken thumna ka hon nei dia, huchiin a thumna ka hon neih zoh chiangin a, hiai lei nente mangpakhakna in a i khe ding a, huai zoh tuh tangvalte'n a sep di di uh hon sim zom di uh ahi. Laisiangthou mun khat kon sim ding. Korin khatna, bung 15, tang 54 akipan kon sim suk ding. Huchia hiai muatthei in muattheihlouhna a sil a, hiai sithei in sihtheihlouhna a sil hun chiangin, huai hun ngeingei in, zawhna in sihna a valh ta chih thugelh a hong tung ding hi. Aw sihna, na gu koi a om ta hia? Aw han, na zawhna koi a om ta hia? Sihna gu khelhna ahi a, khelhna thilhihtheihna dan ahi. Himahleh Toupa Jesu Khrist ziaka zawhna hon pepa Pathian kiangah kipahthu om hen. Toupa'n a thu i sim i tan chiat in vual hon zawlsak ta hen. Toupa'n mihingte lei a siam, lei a kik nawn ding a chih hih tangtunna hi ding leh, Toupa Jesu Khrist hong pai nawnna a ngakna ding mun leh a thoh nawnna ding mun ah Pastor Khualkhozam tuin Pa toh Tapa toh Kha Siangthou min in ka vui ahi. Amen. Dai di deih in hun saulou, amah itna leh i sunna lahna in hun saulou i zang ding. Sihna leh hinna tunga thunei ka Toupa ka Pathian, tuniin na hoihna leh na chitnate na hon musak a, mihingte khelhna sal a tang a, tangtawn sihna tuak dinga ka om lai un Toupa, nang na Tapa Jesu Khrist tungtawnin zawhna na hon bawlsak a, hiai zawhna in sihna a gu a that a, khelhna gu tengteng leng Toupa na hon thahsak a, tangtawn hinna nei thei a non piak ziakin na min phatin Toupa na kiang kipahthu kon gen uh ahi. Amen. Hiai tangtawn hinna ka gengen pen uh Toupa, kam a ka gen uh leh ka lungtang ua ka chet pen uh Toupa, a taktak a ka hinkhiak theihna ding uh leh hiai tangtawn hinna ka zat theihna ding un a lampi sihna ahi a. Tuni'n a ka it mahmah uh Pastor Khualkhozam in Toupa, a leitung hinkhua a zat di bang taka zangin a, nangmah thu leh la toh hinkhua zang tou in, na nate semin ginom takin Toupa ka la na suan a. Tuin a leitung hinkhua a zat ding bangbang a zoh tak ziakin Toupa nang thupina ka hon pia uh ahi. Amen. Toupa, nang hehpihtakin ama sulnung a khosa ding a inkuante hehpihtakin na khamuanna hon piaksak inla, nangman Toupa hehpihtakin amaute kem tawntung inla, Pa'n a na a sep, a Pathian, a muan Toupa, nangmah Toupa hon muan tawntung theihna ding un amaute hehpihtakin na Kha Siangthou in ka kemsak ahi. A lungkhamna mangbatnate uh Toupa nangman hehpihtakin puakpih inla, a hawmnate uh Toupa nangman hehpihtakin na van Kha Siangthou in amaute khamuan inla, innsung hawmte Toupa sudim inla, na vualzawlna tam sem, khalam vualzawlna, leilam vualzawlna toh Toupa hehpihtakin nangman amaute thuam tawntung ta in chi'n ka hon ngen ahi. Hiai sihna tungtawnin Toupa nang thupina ka hon pia ua, hiai sihna tungtawnin Toupa nang na thupina, na saptuam mite leh Toupa inkuante lakah a hunhunin na thupina hon musak ta in chi'n ka hon ngen uh ahi. Tuin i Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou kituahpihna leh khamuanna tu leh tangtawnin noute tungah hong om tawntung ta hen. Amen. Mi tum neilou Zion khopi, mai ka mau ka kap sun ni ching ni. Tatsate leh musil puan pian dang toh, kei din zong mun non biak tua dang mahmah. Ngaina veng e, ngaina veng e. A mun thupi ni bang lun lai sangin, Ding hi. lamdai a, dah luan khin ulin kam maleng, phamna chiau gal ka kai chiangin, i chiam Toupa hon bang hon tuak ding a, lungkham luan khin ulna bei ta di. A vangliatna sim thu lei in lel zou lou hi. Van sem guaphai phu leh pahtawina kei a dia tung hun di. Aw tua mun a lengte kibang khenna sim thu lel nawn lou. Khua siangthou leh belamnou sim thu leh zaila. Angel siang leh seraf te toh dai ngei lou in pahtawi un. A vangliatna sim thu lei in lel zou lou hi. Van sem guaphai phu leh pahtawina kei a dia tung hun di. Aw tua mun tung dingin sim lei haksatnate'n kei hon da. Aw ngak lai ing na gam siangthou hon dawnsak in. Sawtna tumna tawi a, aw Salem thak a len kal ngak la. A vangliatna sim thu lei in lel zou lou hi. Van sem guaphai phu leh pahtawina kei a dia tung hun di. Tui bang kiam zel e sim lei nun nopna bei. Huai sim lei a nun nopna kim theilou. Toupa hong tuak kum in, mi thupi hong tung in, liangvai tate leitung haksa nusia nuam uh. Aw, Eden thak in nun nuam a hon tun in, na leh ka pa kibang kikhen, ne leng khong e. Nun nop teng kim dia lam bang hun pak zel nung. Hiai leitung mu bang ngai kei nung na gam a zaw. Nang ding a thuakte tua gam nuam kinem uh. Leitung a nun nop amau ding pan lou. Tapa kibang kikhen, leng khawm leng. Nun nop teng kim dia na, bang hon pak zel nung. Hiai leitung mu bang ngai kei nung, na gam a zaw. Sing lei zaw nuai om lai vei kibang khen ahi. Lungzuan sun sawn nau bang a hoihna hi. Lawmpa lungtuak zailan, pal bang kiang zong